daefluf-eu Miqyaer mirnae, aqdui yawdaef jeq ya lawrnaeq-a maqaer le, yawshir maqya lawrnaeq-a de. เปิดข้อพระคัมภีร์ให้หน่อยค่ะ Irsaqyar sanqbof deuvma 60 deuvzaq 1, tsawrtur-awr yawshaef bya-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawq-euq yawshaef oekeuv taq-euq mae. Yahweh Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq khoertav byaluf-eu mae. Teumirnae aqduimaf aqkaqma yawqghaq navluf yawshaef bya-eu aryamq tsaqlar-euq mirnae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer tavni Miqyaer ghoe-awr tiqjeq-aer maqguv ni garma kuirtof ciqdov ghae ma arlawq. Aqmeq. Teumirnae taqguv de laer car-awr nae jaceuq lar ma. Yawqghaq navluf garnyae nyae ma arlawq. Garnyae nyae nyae Miqyaer bae lawrnaeq jeq pyeuf ma arlawq. Haeqgar maeqshi paw yawf-eu deuq bae hawhaw-aer nyae-awq-a de. Taqguv de laer lawq. Miqyaer nya ngar nawq naeq-aer jawr ma jer nawr gar ir khawf ni arlawq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma, ngar taqba, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawq-anr ghaq bi-awr nae, ngar cawba ma. Ngar nawmaf-anr bi-awr, ngar cawba ghae-eu ma. Ngar nawmaf-anr bi-awr, ngar kakhof naeq-eu taqguv de. Ngar nawq naeq-aer jawr ma, ngar taqba, ngar nawmaf Miqyaer pyeuf ma. Ngar nawq-anr ghaq bi-awr nae, ngar cawba ma. Ngar nawmaf-anr bi-awr, ngar cawba naeq-eu ma. Ngar nawmaf-anr bi-awr, ngar kakhof naeq-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Sanqpaq Miqyaer nuisar-or dzer, mirnae lafmae. Sanqpaq Miqyaer nuisar-or dzer, nuima lafkhoer bifnaeq. Nawr tiqjeq narkhanq lanr nar, tiqjeq narkhanq lanr nar, khoerdeuq nawq dawq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr. Nawq tiqjeq narkhanq lanr nar, khoerdeuq nawq dawq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr. Sanqpaq Miqyaer nuisar-or dzer, ircuf maeq nar, mirtsaq tsawqpav-eu lof-aer, aqdui-euq nuima saflar-anr Miqyaer maeq ngae khoerlof-aer dur-eu mae. Maeq-eu khoer aqgar yapov-ir laf laer maqsiq nya. Aqdui-euq nuima lar-eu pan-anr Miqyaer-anr ghoe-awr nae sharnya. Aqdui-euq daefzir-anr yawkhav yawshir-aer maqghae ni Miqyaer mrnya mae laer jan ma. Aqdui daefzir aqsur-aq ngaeqghae nya, Miqyaer taef taef ngaeqghae nya. Aqdui-euq daefzir aqsur-aq nae coeq ma nya, Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer coeq ma. Gawrtsanq bawrdanr jawr-eu lof-aer aqdui nuinoeq tiq jawr nya nya. Aerkhawf aqdui Miqyaer ghoe kar-eu. Miqyaer-aq ngaeqghae nya-eu Miqyaer mae. Teumirnae nawr aqgar ir-eu aqgar lar-eu, nawq-euq garma yawshaq nya laer, nawr tiq ghaq taef-aer ghawqshaq shaq-aer ghae nya laer nawr taqnoeq de. Nawq-euq dawqpae jawr nawq-anr ngaeqghae nya-euq ghaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae haeq dawqcar heubymr car ngae, nawr sharnoeq hawsher. Nawr armyav pov ghawqshaq shaq-aer ghae khawf le. Teumirnae Miqyaer-aq nawq-anr ngaeqghae nya-eu Miqyaer mae laer car-awr nae jaceuq ma lawr. Dawqcar bymr nae nawq-euq ngaq-euq nuima bi toeqciv kar-eu. Ngaeqghae nya mae, garma laqdanr nae nya mae, maqbi shir lar aqyawf gar mr-awr, ngaq-euq garma laqdanr nya mae, Miqyaer ngaq nae jawr nae, nawr nae sheuqghae luf-eu mae, ngaq gaq-eu lafkhoer ngaq ghaq bi-awr, garma laqdanr-awr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer ngaeqghae nya-eu mae. Miqyaer ngaeqghae nya mae, garma laqdanr nae Miqyaer-euq yawshawr saflar, nawq-euq ngaq-euq naeq-aer jawr mir-a laer siqlar mir-a lor. Haeqgar joer-awr le-awq. Haeqgar tiqghaq taef khawf nawq-euq baoq-eu garkawv heu maqbi siqnya ni taqbi of-ir lawr. Miqyaer sanrtiv Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui jan ma. Tersar dov nae guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqmeq, aqmeq. Nawq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, nawq-euq zaq aqdir aqmar bipyeuf naeqlaf-eu mae. Aqdir-eu nuima lafkhoer yawshawr saflar bijaer-awq. Yawshawr saflar maqhageuf-eu tsawrhaq kakhof jeq maqza laer Miqyaer yaerdawq lafkhoer boftaq-euq mae. Aqmeq. Nawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq heugar bibyan-awq. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Jawrlar-eu tsawrhaq yawqha navluf-eu sanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Yawshawr saflar-or, yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Jawrzaq heu sanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Haleluya, haleluya, haleluya. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq nae ghawqshaq gaq-eu jeq haeq jawrduq jawrzar heu tsanr bae bibyan le gar ngaq zaqmawr ngae laqkhaq caer nya. Or, yawshawr saflar haeq nawr gar mrluf nga laer ngaq-anr siqlar mir-a. Teumirnae or Aqda Miqyaer-or, haeq gar oertaq-eu aqma yawqma navluf-eu nuima lafkhoer nawr toeqciv naeq-awr nae, aqyawfmaf-anr yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq nawr parbi naeq lawq siq Aqda Miqyaer-or. Teumirnae aqyawfmaf haeq gar oe-eu heu-aq, aqyawfmaf-euq yawoer jeq-anr bae byaerdzae jir ya-awr yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq zanya ni ya of ler nyani khawf Aqda Miqyaer nawr jawr nae gar mrnaeq lawq siq. Aqma haeq gar oe-eu baqdanae aqyawfmaf-euq daefzir-eu lafkhoer ghawqmya dzerdzaq-anr bae puirpyaeq nya-awr nae, ghawqmya dzerdzaq-anr nae nawr aqyawfmaf-anr tsanrdov naeq mae laer ngaq jan-eu ma Aqda Miqyaer-or. Teumirnae haeq garza-euq baqdanae yawqha kanr-eu ler-awr, yawqha mawrdo-anr yawshaef byanya-awr, yawqha zawqjir-eu lafkhoer khawf yawshaef byanya ni, yawshawr saflar nawr aqyawfmaf khoertav jawr nae gar mrnaeq lawq siq. Or Aqda Miqyaer-or, haeq mrcif lafkhoer zawr-aer muiq-eu aryamq heu yaf lafkhoer khawf nawq aqlaf lafkhoer par naeq ma. Ardanq bae-awr garcae arsaq saq ngae keuvni khawf nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawq. Gartsar nae sheuqghae naeqlaf-eu lawtsaf kaq bae guiqlanq huiqma de arlawq-e. Haeq laer lawq. Tmq jawr-ir mir-a lor. Miqyaer bae tsar nae jaceuq ngae aqduimaf mqtav mirkhanq-anr jawrgar dur mir-a de ngeur mir-a laq? Arlawq-e. Haeq gar irkanr ofler ngae keuvni aqduimaf tmq jawr ni ofler kar-eu de. Aqduimaf nuisawq ya ofler mae arlawq. Ngeur mae lor. Aqduimaf oe ngae lawr. Oe ngae kharbae yawkan pi-anr nae oe-euq khawfni, ngar haeq laer jan ma. Pyar gov ni ofler taef-a laer aqma deuq pyar gov ni ofler mae laer ngar jan ma. Aqmeq ma lor. Gaqbae yawkanr pirpir tiq ghaq taq of ler de. Gaqbae yawkanr pirpir tiq ghaq taq of ler, nuima sarlaev ni mawrdo pyar gov ni of ler-awr nae, yawqha haqjir-aq jawrgar of keuvler ngae, uir seuq seuq naeq ler de. Aqmeq. Nawmaf sarjax dzaq dzeur maeq arlawq-eq. Haeq nymr aryamq lafkhoer ngaq-anr bae laer yawqghaq navluf-anr bae kurcawq mawf nya arlawq. Aqduimaf pyurdaq ciqhmr lar ma de. Aqnymr pyurdaq ciqhmr lar ma. Aqduimaf aqma-euq uqdzan-anr bae tiqpov guikhar lef ma de. Tur-awr yawshaef bya-awq, tiqkawv lof-aer guikhar lef ma. Aqma deuq-euq uqdzan lafkhoer guikhar lef ma arlawq. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer gui ma uqdzan-anr bae de. Tur-awr yawshaef bya-awq. Aqduimaf yawshaef byanaeq kar-eu de. Aqnymr tsuif pyurdaq ciqhmr heu nga laer nar arlawq-eq. Haeq ngamaf aqma deuq-anr bae lafkhoer bae maqzmq de arlawq. Haeq gar saqlaq Miqyaer gar mr deuq-anr bae nae aqyawfmaf-anr bae damq naeq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nuima keuv lafkhoer nae aqduimaf pyurdaq of lar ma de arlawq. Pyurdaq of ngae aryamq lafkhoer bae Sanqpaq Yeqsur-or guiqlanq huiqma laer aqduimaf carlar kar-eu arlawq. Aqduimaf nuima lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur-or guiqlanq huiqma laer aqduimaf car-awr nae Miqyaer-anr bae lawrnaeq ma. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu tsaq duidui-eu mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-or guiqlanq huiqma laer aqduimaf carlar ma arlawq. Arlawq, nymr pyurdaq gharduq guiqlanq tiqkawv shar ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer mae laer ngamaf povduq taq-eu ma. Nawr dawqtawvluf-anr guiqlanq bijav Miqyaer mae laer ngamaf khawf siqduq taq-eu ma. Guiqlanq yawr ma-aer huiq mir-a. Iqnan muiqdui dui aryamq, aqma-euq yawbui lafkhoer oe-awr nae, ngamaf yawqghaq yawqnavluf khawf, nuima mawrdo saflar dawqtawvluf khawf Miqyaer nawq-anr lawrnaeq ma laer oetaq-eu aqma deuq pyeuf-eu lof-aer durni, iqnan heu taef-aer maqngeur-eu mirtsaq heu mir lafkhoer jawr ngae, Miqyaer nawq-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni gharduq, ngamaf pyur deuq nawq-anr damq laer damq taq-eu ma. Yadamq pyur-eu deuq dawqtawvluf khawf ymq ngae, ngamaf nuima tsaq nuikhanr shir-eu navmaqtser, Aqda Miqyaer nawr nuima tsaq nuikhanr shirni hawr-eu, nawq-euq mirkhanq huiqlar manrlar nyani gharduq, ngamaf yuf nya bir nyani khawf nawr yawsanr saflar jawr nae sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, khoernav maqtser javluf-eu ngamaf-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser Miqyaer nawr geufmawf jeq jeq-eu jeq-aq, ngamaf-euq daef-eu saflar siq Miqyaer jawrgar ghoflar gar, Miqyaer laqkhaq caer-eu mae laer ngamaf janduq taq-eu ma. Khoermirnae heugar oe taq-aer nae jawr aqma yawqghaq yawqnavluf khawf, yawqha javluf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf lawrnaeq-eu navmaqtser, yawqha daef-eu saflar siq lawrnaeq-awr, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer Miqyaer aerdawq narhaq-awr, yawdaef daefcaw aqma deuq pyeuf nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Khoermirnae, maeqhu paw ngamaf yawqha-euq mawrdo lawrnaeq-awr Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr yawdaef daefluf ngae, yawqghaq yawqnavluf heugar ya oe-euq deuq, nawq-euq yawshaef dovlar nyani yawshaef byanya-eu aqma deuq pyeuf nyani, heugar jawrluf-eu tiqpav na yawqha yawqha nuinyir nyir-awr ghaq baqluf nar, khoerdeuq dawqtawvluf-anr Yawsanr Miqyaer, yawsanr saflar tiqbyan ni jawr nae, ghaq tiqbyan ni dawvlanq naeqlaf siq laer nawq-anr tanqshar-eu ma. Khoermirnae, pyur heudeuq-euq baqdanae nawq-euq yawshaef khanqsaer iqnan taq-aer meuq-eu taef maqngeur mirkhanq doeni yawshaef byanya ni gharduq, nawr heugar jawrluf-eu aqma deuq maeqhu paw le ngae, ghaqkhav lafkhoer daq-awr bif-eu jeq khawf heumyav maqtser damq nya ngae keuvni khawf, yawsanr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq huiqma arlawq, aqma maqlor bae guiqlanq huiqma de arlawq-eq. Heugar bif-eu damq yawqghaq navluf khoertav, yawqjir khoertav yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq arlawq-eq, 30 bymr 60 bymr 100 bymr keuv Miqyaer-euq guiqlanq bifluf laer heulof-aer aernaeq jeq pyeuf ma arlawq. Hae aryamq maqbi smr-ir gharduq arlawq, aqduimaf saflar-eu dzardzaq lar ma de. Nawmaf saflar dzardzaq gharduq danlar taq ma lor. Noeqtsaev ma arlawq, aqduimaf yawmuiq par laejae-awr nae narhaq ma laer noeqtsaev ma-eq. Aqduimaf maqnoeqtsaev nar, uir tiq nar lafnyir dov paq taef ghae-a le heu. Aerkhawf ni, aqjox khawf narhaq jir ma laer nuitsaev bif kar-eu aqmeq ma lor. Aqmeq arlawq, teumirnae nymr aryamq nar, saqlaqma tseumq lar-awr nae, dawqpae pae ghaq nar saqlaqma bu tir-a de arlawq. Aqyawfnyaf-anr bae aryamq bifnaeq ma arlawq-eq. Aqduimaf lafkhawf tae khar lef-awr nae aqyawfnyaf-anr hageuf ma. เห็นหน้าไหมคะ Haleluya. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer mir-a siq laq. Sanqbof arcuiv yawmyaq nga lawq, teumirnae arcuiv ya laeqhmq nga. ขอบคุณพระเจ้านะคะ Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. ตื่นเต้น Laqkhaq caer gar nae nuima yawdzuq dzuq nya. เป็นครั้งแรกที่มาค่ายสตรีอาข่า Heupov-aq ngar aqma aqkaq aqma yawbui bae lar-eu ardanqbae pov ma. ครั้งแรกไปที่แม่สลอง Ardanqbae-eu pov nar aqma baqmaf naeq-aer ba maeqsawrlawr-anr bae yale dav. วันนี้ก็ได้มีโอกาสที่นี่ Aerkhawf ni iqnan nar heugar aqduimaf naeq-aer yajawr-euq ma lawq. จริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เทศนานะ Maqmar nar ardanqbae ngae guiqlanq dawq yamaeq laer khawf maqsiq nya siq. แต่ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณกรรมการทุกคนที่ให้โอกาสนี้ Aerkhawf ni guiqlanq huiqma de aryamq heulof-aer bifnaeq laf-awr nae ghaq bibif naeq laf-euq. พี่น้องวันนี้คาดหวังอะไร Iqnan aqduimaf gar jawr-eu deuq aqgeujeq noeqtmq le. พี่น้องมาค่ายคาดหวังอะไร Yawbui-eu hmq bae oe taf-euq heu aqjeq noeqtmq nae oe. ขอมือคนที่มีความคาดหวัง Armyav ghaq tiqjeqpaq noeqtmq oe laer คนที่มีความคาดหวัง tiqjeqpaq yaza mae, tiqjeqpaq pyeuflar mae. พระเจ้าจะทำบางอย่างในชีวิตของฉัน Miqyaer ngaq daefzir lafkhoer gar-anr mae laer พระเจ้าจะทำบางอย่างในชีวิตของฉัน Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqyawf tiqjeqpaq janr เราพูดพร้อมกัน พระเจ้า Aqyawf navluf tiqkawv lof-aer sher, Miqyaer จะทำบางอย่าง ngaq-euq daefzir lafkhoer ในชีวิตของฉัน tiqjeqpaq mr taef-a. Aqmeq. พระเจ้าจะทำบางอย่าง Aqda Miqyaer nawq ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqjeqpaq janrnaeq laf taef-a. หัวข้อค่ายของเรา Aqdui-euq uqdzan arlawq, จงลุกขึ้นฉายแสง Tur-awr yawshaef bya-awq laer. อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 1 Irsaqyar sanqbof deuvma 60 deuvzaq 1-eu lafkhoer anr-eu mae. จงลุกขึ้นฉายแสง Tur-awr, tsawq tur-awr yawshaef bya-awq. เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq yawshaef oekeuv taq-euq mae. และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า Yahweh Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq khoertav byaluf-eu mae laer. อยากให้พี่น้องมาอ่านด้วยกัน Aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma lawq. Irsaqyar sanqbof deuvma 60 deuvzaq 1, tiq, nyiq, smr. Tsawq tur-awr yawshaef bya-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq yawshaef oekeuv taq-euq mae. Yahweh Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq khoertav byaluf-eu mae. Guiqlanq ma lawq. อาเมน เราจะอธิษฐานด้วยกัน Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar kar-eu. พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย Ngamaf-euq Aqda Miqyaer-or, ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่า Ngamaf siqnya ma. พระองค์อยู่ที่นี่ Nawr-aq heu tu jawr mae. ประทับอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย Nawr ngaq ha-euq ghanrcae jawrluf-eu mae. พระเนตรของพระองค์มองดูข้าพระองค์ทั้งหลาย Nawr-euq myavnuiv ngaq ha yawqghaq navluf-anr hawluf-eu mae. พระหัตถ์ของพระองค์เคลื่อนอยู่ในท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย Nawr-euq aqlaf khawf ngaq ha-euq ghanrcae doedoi gha gha-aer luvluf-eu mae. พระองค์สัญญาว่า Miqyaer-or, nawr sarjax dzaqtaq-eu เราจะอยู่กับเจ้า Nawr aqmyanluf ngaq ha naeq-aer jawr ma laer. เราจะไม่ละทิ้งเจ้า Nawr tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer. เราจะไม่ละเลยเจ้า Hawr nae tiqjawr-iq maqbyaerdzae yaf laer. เราจะอยู่กับเจ้า Ngar nawq naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer nawr aer-eu. เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้า Aqda Miqyaer-or, nawr-aq dawq bifnaeq ma, cawba naeq ma laer aer-eu. เราจะชูเจ้า Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr gheu tur ma laer aer-eu. ด้วยพระหัตถ์ขวาอันมีชัยของเรา Nawq-euq armar laf nae ngaq ha-anr bae tsanr tur ma laer aer-eu mae. ขอบคุณพระเจ้า Aqda Miqyaer-or, ngamaf guiqlanq huiq mya. ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า Ngaq ha nawq-euq sarjax-anr jan ma Miqyaer-or. และขอเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ Yawshawr Saflar-awr, haeq nawr heu tu byan-awr. ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย Ngaq ha-euq ghanrcae jawrle-awr gar mrle-awq. สัมผัสทุกจิตใจ Heugar deuq bae kharjawr-eu yawqghaq navluf nuima-anr bae nawr สัมผัสทุกความต้องการ Hawr nae heugar jawr-eu kharmawf kharlof-eu aqma yawqghaq navluf khoertav, hawr nae nuirluf yawqghaq navluf khoertav, สัมผัสจิตวิญญาณที่เจ็บป่วย Miqyaer-or, nawr gar mrle-awq. Hawr nae nuima narluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni Miqyaer-or, nawr toeqciv le-awq. จิตใจที่เจ็บป่วย Ghawqshar shaq-aer ghae nuima-anr khawfni nawr toeqciv le-awq. สัมผัสร่างกายที่เจ็บป่วย Narluf-eu mawrdo, pyaqluf-eu mawrdo khawfni Miqyaer-or, nawr toeqciv le-awq. ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ว่า Aqda Miqyaer-or, ngaq ha siqnya ma. วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf จะได้รับการปลดปล่อย Nawr puirpyaeq-eu jeq yaza mae laer jan ma. จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีเสรีภาพ Ngaq ha-euq nuima saflar heu-aq, buq-ir-eu tsawrhaq-euq จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเบิกบานในพระเจ้า Ngaq ha-euq nuima saflar heu-aq, nawq-euq lafkhoer laqkhaq ya caer taef-a. ร่างกายของข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีเสรีภาพหายจากความเจ็บป่วย Ngaq ha-euq mawrdo heu khawfni nar-eu gawr-eu jeq-anr nae buq-ir taef-a. เพราะพระเจ้าของข้าพเจ้า Aqjeq mirnae aernar, ngaq ha-euq อยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ngamaf naeq-aer jawr-eu mirnae khoerlof-aer pyeuflar taef-a. ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Heudeuq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoe guiqlanq shar-eu ma. อาเมน วันนี้นะคะ หัวข้อก็คือ เอสเธอร์ สตรีที่โลกต้องจำ Iqnan arlawq nymrcif aqgeujeq uqdzan taqtaq-awr nae yadzaw nga aernar, Ersaqtav mirtsaqzaq yanoeq taq-euq zaqmiq laer. พี่น้องดูในรูปแล้วเขาสวยมากใช่ไหมคะ Aqbar teubar hawngae arlawq jar gar nae-aq, นี่คือสลามาบุตตี้เป็นคนเลือก Saqlaqma Butir nae aqgar povdov laf-ir maqsiq arlawq. ดิฉันเทศนาใช้ PowerPoint แล้วจะหลงทาง Ngaq nar maqyaef nya le heujeq lawr, heulof deuq heudeuq zoom nae yamaeq aer-eu ma zoom sheu taq-euq nya. แต่พี่น้องคุ้นเคยกับการใช้ PowerPoint เนาะ Aerkhawf ni aqduimaf gardeuv bae jawr-eu deuq maqaer, maeq-eu deuq maqaer, PowerPoint heu naeq-aer nar shuqlar taq-euq beu arlawq. ฉันก็พยายามที่จะทำ PowerPoint Ngar jir laejae luf ma arlawq. แต่ไม่รู้ว่าสลามาบุตรีใจดีมาก เขาทำด้วย เราทำพร้อมกัน Nganyaf nar tiqghaq tiqpaw ngar janr ma, nawr janr ma laer nyiq ghaq luf janr janr jawr lawq hawr ngaq arlawq, teunav nav-aer laejae nga. ดิฉันก็ส่ง PowerPoint ส่งไปให้สลามาบุตรี Arlawq, aqcawq janr janr nga nae aqbur tiv jawrgar smq ghae-euq arlawq. แล้วก็สลามาบุตรีส่งมาก่อนแล้ว ฉันไม่ได้ดู Uqsir tsuir tsuir leuq hawr nae smq laf-ar nae jav lawq hawr ngaq arlawq. แล้วพอเปิดของเขาสวยกว่าของเรา บอกเอาของสลามาบุตรี ไม่ต้องเอาของพี่ Aqbur tiv aqcuiv cuiv car dzaeq mirnae aqyawf-anr yataq nga laer aqyawf-euq tser-euq ma arlawq. วันนี้เราจะพูดถึงเอสเธอร์ Iqnan nar aqbur heughaq, zaqmiq aqbur heughaq garkawv dzaw lar ma, Ersaqtav-euq garkawv. พระธรรมเอสเธอร์มี 10 บทด้วยกัน Aerma Ersaqtav sanqbof heu-aq, heudmq lafkhoer deuvma 10 deuv-anr nga. และดิฉันก็อยากจะพูดถึง 10 บทเลย Ngar maqma lawq nar tser nya lawq, 10 deuv ma aermawf nya, nawmaf-anr janaeq mawf nya. แต่เวลาไม่พอ Aerkhawf ni 10 deuv aer nar aqkar ni shawq maqya ghofler. ก็เลยจะทำยังไงให้มันได้ทั้ง 10 บท Aqjox janr nae heu 10 deuv luf maeqluiv nya paq nga laer ก็เลยอยากจะพูดคร่าวๆ Yawqnymr nymr laer aqcuiv garkawv ในบทที่ 1 ของพระธรรมเอสเธอร์ Ersaqtav deuvma 1-eu lafkhoer-aq, พูดถึงงานเลี้ยงของกษัตริย์องค์หนึ่งชื่ออาหสุเอรัส Aqsurghaq garkawv bae ja keuv taq nga nar, sanqpaq Aqhaqsurlav laer kur-eu yawbui bui ma tiqbui bui-eu nga. อาหสุเอรัสครอบครอง 127 มณฑล Nar aerma sanqpaq Aqhaqsurlav heugar-eu ghaq 127 khanq-anr bae dzoeq-eu sanqpaq, zawr ma-aer tsawrmyanr dov terdov tiq ghaq nga, baoq khaq-eu tiq ghaq nga. พี่น้องคิดว่าธงชาติประเทศต่างๆ ในโลกนี้มีกี่ธงชาติ Parloq parlaer heu lawr, aqyawf khanq aqyawf-euq parloq parlaer heu mirtsaq tanqkhawr iqnan armyav khanq jav-eu tsaq nawmaf aer-eu. มีเท่าไหร่คะ Aqsurghaq aer nya le. Aqsurghaq siqnya-iq. มี 195 ธงชาติ Aerma parloq parlaer jav-awr mirkhanq mae laer aer nya ni-aq, 195 khanq jav-eu nga. กษัตริย์อาหสุเอรัสครอบครองจากอินเดียถึงเอธิโอเปีย Nar nawmaf sharnoeq hawsher aerma, sanqpaq heugar ghaq nar India mirkhanq-anr nae Ethiopia laer kur-eu mirkhanq-anr keuvni dzoeqluf nga, 127 khanq laer aer-eu yawf-aer. ท่านครอบครอง 127 มณฑล Aernar teumirnae heu 127 khanq aerma paertsanr heudeuq-anr bae uvlanr nga. มันเกือบจะเต็มโลกแล้ว เกือบจะทั้งโลกเลย Yawpaq sharnoeq nar, aqhur heubeu mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf aqyawf uvlanr jir-eu keuvlar-aq mya heubeu laer noeq lar. ดังนั้นอาณาจักรเปอร์เซียตอนนั้นยิ่งใหญ่มาก Nar sanqpaq Aqhaqsurlav laer kur-eu heughaq aqyawf-euq mirkhanq aqyawf dzoeq-eu nar, parshar dzoeqdzaq laer heulof kur nga. อาหสุเอรัสมีพระราชินีที่สวยมากองค์หนึ่ง Nar Aqhaqsurlav laer kur-eu sanqpaq heughaq aqyawf-euq sanqpaq maf zawr ma-aer jar-eu sanqpaq maf tiq ghaq jawr. พระราชินีชื่อวัชที Nar sanqpaq maf heugar ghaq Baqshaqtir laer kur nga arlawq. แต่ปัญหาเกิดขึ้นในบทที่ 1 Aerkhawf ni deuvma 1-eu lafkhoer gardzaq garkawv pyeuflar nga. อาหสุเอรัสเนี่ยจัดงานเลี้ยงขึ้น Sanqpaq Aqhaqsurlav heugar-eu ghaq aqyawf yawbui bui-eu nga. งานเลี้ยงเดาว่าเขาเลี้ยงกันกี่วัน Nar nawmaf sharnoeq sher, aqyawfmaf yawbui bui-eu heu armyav nan bui paq-aer ghae-eu la? ของเราค่ายสตรีกี่วันคะ Aqdui aqma yawbui armyav nan bui le? 2 คืนกับ 3 วัน อยากกลับบ้านหรือยัง Nyiq mir smq nan laer aer-awr ghofler mawflar-eu maqngeur nya, heumyav nan jawrle-euq taef khawf ha. ไม่อยากกลับ ยัง ยังไม่อยากกลับ Maqghofler mawf nya siq jer. คิดว่ายังไงถ้าค่ายสตรีครั้งต่อไปเราจัด 10 วัน Aernar tov mae nawmaf teumyav nan taef-aer caf ngae maqghofler mawf nar aqduimaf 10 nan bui maqngeur ma-iq. เอาไหมคะ Aqcuiv noeqshaq lar-eu jeq nga, geuf ma laq? สงสัยไม่อยากกลับไปทำงานที่บ้านหรือเปล่าอาจารย์ อยากให้สามีรับรู้ว่าการขาดภรรยามันเป็นยังไงหรือเปล่าอาจารย์ พี่น้อง ล่ามถึงกับทนไม่ได้ Sher dawq yurpar ghaq maqaer-eu gar hawq ni aer ur aer ur arnav nav-aer nuima keuv-eu maqsiq nga arlawq. 10 วัน 10 nan byanni aer-awq. สลามาก้อยบอก Saqlaq budzaq-aer heu smq nan taef khawf shir keuvle mya 10 nan taqpar aer laer aer-a lawq. มาม่าเราแนนซี่ เป็นไงคะ Aqma bar lor Nancy nar guiqlanq shar maqpar shar ไม่ไหว ไม่ไหว Myavnuiv guirlaf-aer pyeuflar paq lawr ngae yaq ma. 10 วัน แต่อาหสุเอรัส Teumirnae aqdui aqma yawbui nar smq nan lawq. Aerkhawf ni sanqpaq Aqhaqsurlav heughaq เลี้ยงฉลอง 180 วัน Armyav nan bui ngaq-aer nar, 180 nan yawbui bui-euq. ครึ่งปี. Aerma haeq heu-aq, tiqkhof aernar tiqpav pavlar-euq nga heu. คิดว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ Baqlaqkof siq aer-awr nar pyur armyavni jir ler paq-aer ghae nya ma. แต่อาหาสุเอรัสต้องการให้คนเห็นว่าเขารวยขนาดไหน มีอำนาจมากขนาดไหน Nar sanqpaq Aqhaqsurlav teulof-aer yawbui teu myanmyan-anr aqjeq janr bui nga aernar, aqyawf baoq khanqsaer pyurshuir teu armyavni jav nga laer tsawrhaq bimawr mawf. แต่ถึงจะเป็นการเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ Yawbui heu arnavni huiq-eu lawr khawf, ก็มีปัญหาขึ้นจนได้ Gardzaq garkawv yawduq baw ni jav-eu. เพราะว่าพระคัมภีร์บอกในวันที่ 7 กษัตริย์เมาได้ที่แล้ว. Aqjeq nga aernar, 180 nan bui-eu lafkhoer shirnan tiqnan keuvlar ngae-aq, sanqpaq jir yaef maqbeur ni pyeuflar nga. ขันทีของกษัตริย์เจ็ดคนไปเชิญพระราชินีมา Nar aqyawf lawr miqtsuif deuq khaerdov ghae-awr nae aqyawf-euq sanqpaq ma bi kurlaf-ir ngaq shir ghaq. ไปเชิญพระราชินีสวยของฉันมาปรากฏตัวและสวมมงกุฎของพระราชินีมาด้วย. Miqtsuif heu shif ghaq luf aer ma, sanqpaq ma kurlaf-ir-awr nae ur aqyawf shuir uqkhov khov-awr nae lar ur ngae arlawq car gar nae-aq. พี่น้องเดาว่าพระราชินีมาไหมคะ Nawmaf sharnoeq sher, sanqpaq ma heughaq lar-eu jeq mae laf? ใครบอกว่ามา? Sanqpaq ma heughaq yawcav nga lar-eu jeq-aq laf, maqlar-eu jeq-aq laf? ใครบอกว่าไม่มา? Aqsurghaq lar-euq laer aer le, lar-eu deuq lar-eu deuq lar mae. Maqlar-aq. ส่วนใหญ่มาก็ไม่มา ไม่มาก็ไม่มา บางคนไม่ยก ปลอดภัยที่สุด รอฟังอาจารย์เทศน์เอา โอเค พระราชินีไม่มา Sanqpaq ma heughaq maqlar-euq nga. กษัตริย์จึงถอดพระราชินีออกจากตำแหน่ง Sanqpaq khoermirnae aqyawf dawq mq nar, sanqpaq ma heughaq sanqpaq ma maq. บทที่ 2 พูดถึงการประกวดนางงาม คือพูดถึงการเสาะหาคนสวยทั่ว 127 มณฑล Nar Ersaqtav deuvma 2-eu lafkhoer haw-ir ngae tiqjawr heu pov-aq aer ma, mirtsaq khoertav nae car dzaeqdzaeq-eu aqbur aqgar jawr nga, aqsurghaq nga laer bipov-euq bijanr cae cae-euq jeq pyeuf nga. เขาเลือกคนสวยหน้าตาสวยที่สุดมาได้กี่คนพี่น้อง Nar siqnya ma lor arlawq, khoergar deuq bae sanqpaq bitser-eu laer sanqpaq aer ma aqbur deuq yawcar deuq armyav ghaq bi uiqlar-euq nga laer siqnya ma. ใครว่า 100 คนยกมือขึ้น Armyav ghaq noeq-eu 100 ghaq kur uiqlaf-awr nae sanqpaq bitser-eu paqler heughaq car dzaeqdzaeq nga, heughaq sheuqdanq dzaq ma laer. ไม่ยก 100 ghaq, 100 ghaq. ใครว่า 200 คนยกมือขึ้น 200 ghaq paqler aqbur yawcar deuq sheuqlaf-awr sanqpaq bitser-eu. ไม่ยก Maqbaqdir. Maqpar baf peuq-eu jeq nga arlawq. ใครว่า 300 คนยกมือขึ้น Armyav ghaq noeq-eu 300 ghaq paqler 100 ghaq ardzaeq-aer cuiv beu taq. ก็ไม่ยกเหมือนกัน Maqbaqdir nga siq arlawq. ใครว่า 400 คนยกมือขึ้น Armyav ghaq 400 ghaq nmr-eu heu nmr geuf nya jeq mae, 400 ghaq nar aqyawf khanqsaer-anr bae geur ni ngeur-eu jeq mae-a. แล้วตกลงพี่น้องคิดว่าเท่าไหร่เนี่ย Aqgeu aer-awq maqbaqdir mirnae armyav ghaq jeq-a nae. โอ้ เป็นพันเลย สลัมมาส้มบอกเป็นพันเลย บางคนชี้ ยกมาหนึ่งนิ้วละ น่าจะมีศูนย์ตามไปหลาย เขามีการคัดเลือก คัดเลือก คัดเลือก คัดเลือกมา Tiqtiv nae tiqtiv aer ma, aqgeu deuq car nga, maqcar deuq daedov daedov-aer laer heulof-aer geuf nga lawr lawr. มีคนบอกว่า 400 คน Tiqdaev nar aer 400 ghaq. เท่ากับคนสวยของเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ Nuirluf-eu aqbur miqdaf heudeuq naeq-aer nanqmyaq tiqkawv jeq mir-a heu beu. ค่ายครั้งนี้เรามีคนสวย 450 กว่าคน Aqyawf ghaq aqyawf-anr hawngae car gar nae aerkhar maqzaq ni car nga lawr. รวมคนสวยที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วย Hawr nae ลงทะเบียน maqghae-eu yawcar ghaq khawf heugar deuq jawr ma, heugar deuq jir gui keuq nae aer ma. โห แล้วจะเลือกยังไงเนี่ย Aqhur, teumyav myav ghaq-anr jawr, aqgeu ghaq car dzaeq nga laer aqjox janr nae tser geuf nmr heu. 400 คนน่ะ 400 ghaq byan zaqmiq aqbur deuq. เอสเธอร์เป็นหนึ่งในการเลือกนั้น Aernar heu 400 ghaq-euq lafkhoer nae Ersaqtav tiq ghaq keuq nga. แล้วบทที่ 2 พูดถึงเรื่องของโมเดคาย Nar aer ma, deuvma 2-eu lafkhoer Mordekhair laer kur nga, Mawrdaqkaer laer khawf aer mae lawr lawr yawbae. Heugar heughaq garkawv aer keuv taq nga. ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของเอสเธอร์ Mordekhair laer aer ma de-a lawr. Khoernar beu aqyawf-euq aqda ngar sanq-aer durler nga lawr, aqda maqmar-iq nmr maqngeur-a lawr, aqyawf aqghoe-a laf aqjeq laer yarkur-aq. บทที่ 3 พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮามาน. Nar deuvma 3 bae nar Haqmaq laer kur-eu aqli tiq ghaq-anr aer keuv taq nga. และฮามานเกลียดคนยิว. Nar Haqmaq heughaq Yurdav tsawrhaq-anr bae byae-eu nga. ก็สร้างเรื่องเพื่อจะทำลายยิวทั้งหมด. Teumirnae gardzaq pov nga, aqjox janr nae Yurdav tsawrhaq heu lavcawv paq nga laer. ปัญหาเกิดขึ้น Gardzaq garkawv dovlar nga nar. ในบทที่ 4 Deuvma 4-eu lafkhoer กษัตริย์ลงกฎหมายว่าจะต้องฆ่าคนยิวทั้งหมด. Sanqpaq jmq dae ngaq, dawq bif ghae ngaq, Yurdav tsawrhaq yawqghaq navluf bae yasaef taef-a laer. และต่อมามีการอดอาหารของคนยิว Nar khoernar beu Yurdav tsawrhaq dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-euq. หลังจากการถืออดอาหาร Dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar ghaq ngeur nar, บทที่ 5 บทที่ 6 บทที่ 7 บทที่ 8 บทที่ 9 บทที่ 10 โอ้โห ดิฉันชอบมากจริงๆ Ngaq, kof, shiq, yaef, ghoe, tser heugar heudeuq dawqtawvluf heumyav deuv-aq ngar yale gar nae-a. เพราะว่าหลังจากการอธิษฐานถืออดอาหาร Aqjeq mirnae aernar, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar ghaq-eu taf nar, พระเจ้าทำการอัศจรรย์ของพระองค์ทุกๆวันเลย Aqjeq nga aernar, Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq khavjeq ghae-eu jeq yawqnan navluf mrluf-eu mae. นี่จบแล้วบทที่ 10 10 บท Tser deuvma ur tiqpov taef-aer tav laer dzaw jir mae de aqduimaf arlawq. Hawr laer-aq. นั้นเมื่อเราคิดถึงเอสเธอร์ Aernar teumirnae aqduimaf Ersaqtav laer kur-eu zaqmiq aqbur heughaq-anr noeqkeuv ngae, เราคิดถึงอะไร Aqdui aqjeq-anr bae noeqmawr-eu nya. เหมือนถามว่าเมื่อเราคิดถึงผู้หญิงอะ Aqbur tiq ghaq-anr bae aerkeuv ngae, nawq-anr bae nuinoeq lafkhoer tiqpov taef-aer tav laer caevlaf aqjeq. ผู้หญิงเขาสนใจเรื่องอะไรมากเลย Aqbur nar aqgeu jeq garkawv yale-eu la aqduimaf deuq. ความสวยใช่ไหมคะ Car mir-a lafler heu maqcar nya lafler heu laer. เมื่อเราคิดถึงเอสเธอร์ Teumirnae aqduimaf Ersaqtav-anr bae noeqkeuv ngae, เราคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมาก Aqbur heughaq zawr ma-aer car-eu zaqmiq aqbur-a laer heulof-aer noeqmawr-eu. ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฉลาดและกล้าหาญ Hawr nae zaqsiq tsawrganr byan-awr nae arlawq nuima khaqduq ni ghae-eu zaqmiq aqbur laer aqduimaf noeqmawr-eu. ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้กาลเทศะ Hawr nae yamq law aqgeu jeq mrpaq tsaqla laer siqnya-eu zaqmiq laer khawf noeqmawr-eu paq. ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความอ่อนสุภาพและถ่อมใจ Nuinanq nuiyu anr-eu zaqmiq aqbur-anr bae nawr ngar noeqmawr-eu paq. ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกที่ดี Hawr nae aerma zaqmiq aqma da-eu gharduq aqyuif aqnyir-eu gharduq zaqmiq yawmuiq tiq ghaq laer noeqmawr-eu paq. เป็นภรรยาที่ดี Hawr nae nymrdanq yawmuiq laer khawf ni noeqmawr-eu paq. เป็นยิวที่ดี Hawr nae Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu yawmuiq tiq ghaq laer khawf aer nya-eu paq. เอสเธอร์ไม่ใช่เป็นคนที่สวยงามแต่หน้าตาและรูปร่างเท่านั้น Ersaqtav heu-aq aqyawf arghaer arnaq lafnyir pawpav hawmuiq taef maqngeur nga. แต่เอสเธอร์เป็นคนที่มีแสงสว่างออกมาจากตัวเอง Aerkhawf ni Ersaqtav heu-aq aqyawf-euq lafkhoer nae yawshaef tiqjeqpaq byadov lef-eu nga. อยากให้เราทุกคนเป็นเอสเธอร์ของพระเจ้า Aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq Ersaqtav pyeuflar nyani noeqtmq ma. เราจะมีแสงออกมาจากตัวของเรา Aqdui-euq lafkhoer nae aerma yawshaef byadov lef-eu zaqmiq. เราจะมีความสวยงามที่มากกว่าเรื่องของหน้าตา Aqdui lafnyir paw mawrlar-eu jaqlaq navmaqtser lafkhoer paw zawr-aer muiq-eu shaevdzeuf anr-eu heu arlawq. จะยิ่งไปทางไหนเนี่ย ไม่ไป ตายแล้ว สวย ความสวย หยุดไว้ตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไร Tiqpov toeq ghae naeq siq arlawq ไม่รู้ทันหมดหรือว่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ ดีเลย Yawdzanr nga jeq heulof รู้สึกดีเนาะ เอสเธอร์มีแสงสว่างที่ออกมาจากตัวเธอ Ersaqtav aqyawf-euq lafkhoer nae yawshaef tiqjeqpaq byadov lef-eu mawrlar nga. เหมือนพระคัมภีร์ในอิสยาห์บทที่ 61 เอ้ย 60 ข้อ 1 นี้ Aerma heugar Irsaqyar sanqbof deuvma 60 deuvzaq 1-eu lafkhoer ให้เราลุกขึ้น tsawqtur-awr ให้เราฉายแสง yawshaef bya-awq laer แสงแห่งความดี Aerma muiq-eu nawr yawmuiq jeq mr-eu yawshaef. แสงที่พระเจ้าทรงให้ในชีวิตของเรา Miqyaer nae nawq-eu ngaq-euq daefzir-anr bae shardawv taq-euq yawmuiq jeq yawshaef khoer byadov ghae-awq. ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 10 บอกว่า Dawqdaq sanqbof deuvma 31 deuvzaq 30 heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. เสน่ห์เป็นของหลอกลวง แม่อ่านจนจบได้ไหมคะ และความงามก็ไม่จีรัง แต่สตรีที่ยำเกรงพระยาห์เวห์ก็สมควรได้รับคำสรรเสริญ Aqgeujeq laer aertaq nga aernar, yaler paq-aer ghae-eu yawqjaq-aq, jaqmyawf maershuir pyeuf-awr, mawrlar-eu gar hawmuiq-eu jeq khawf maqgmq-a. Aerkhawf, Yahweh Miqyaer-anr guv-eu zaqmiq aqbur-aq, aqcawq jaceuq taef-a. พระธรรมเอสเธอร์ Ersaqtav sanqbof aer ma. ตลอด 10 บทไม่มีพูดถึงพระยาห์เวห์เลย Heu 10 deuvma-euq lafkhoer Yahweh Miqyaer-anr aerkeuv taq-euq tiqdeuv maqmawr la. แต่เราเห็นพระยาห์เวห์อยู่ในพระธรรมเอสเธอร์ Aerkhawfni, Miqyaer Ersaqtav sanqbof lafkhoer mawrlar yawtur navluf. ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 10 Deuvma 1-anr nae deuvma 10-anr keuvni aqyawf gar mr-eu mawrlar. เหมือนกับเวลานี้ Aqnymr heu yamq lafkhoer Miqyaer gar mrluf-eu เรามองไม่เห็นพระยาเวห์ Nawr nae ngar iqnan Yahweh Miqyaer-anr maqhaw mawr nya le aqdui. แต่เรารับรู้ไหมว่าพระองค์อยู่ที่นี่ Aerkhawfni aqdui-anr siqlar-eu maqngeur nya laf. พระองค์กำลังมองดูเราแต่ละคน Aqyawf aqdui aqyawf ghaq aqyawf-anr bae hawluf. พระองค์มองดูที่หัวใจของเราทั้งหลาย Miqyaer aqyawf aqdui-euq nuima-anr bae hawluf nga lawq. เมื่อตอนบ่ายนี้เรามีการอธิษฐานที่นี่ Awqsoeq nav-anr pawpav heu lawq lafkhoer guiqlanq sharcaw-eu jav-eu ma. ดิฉันได้มีส่วนกับพี่น้องในการเดินอธิษฐานเผื่อพี่น้องแต่ละคน Ngar khawfni tiqkawv lof-aer guiqlanq shar shar-aer yacan-euq ma. อยากให้พี่น้องรู้ว่า Nawmaf-anr bisiq nya mawf nya. พี่น้องเป็นลูกของพระเจ้า Nawmaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaqmiq pyeuf mae. เป็นลูกที่พระเจ้ารักมาก Miqyaer-euq zaq pyeuf mae, aqyawf zawr gaq-eu zaq. พี่น้องสามารถขอพระเจ้า Aqdui Miqyaer-anr bae aernaeq nya mae, dzawrnaeq nya mae. ขอพระเจ้าสัมผัสหัวใจของเรา Miqyaer-or, ngaq-euq nuima-anr toeqciv naeqlaf sher. ทำงานในหัวใจที่เจ็บปวดของเรา Ngaq-euq nuima narluf-eu heusiq-eu lafkhoer nawr gar mr naeqlaf sher laer aernaeq nya-eu mae. พระเจ้าของเราอยู่กับเรา Aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae. ไม่ว่าเราจะรู้สึกสัมผัสพระองค์หรือไม่ Aqdui-anr siqlar mawf-eu taqtaq-iq, maqsiqlar mawf-eu taqtaq-iq, อย่าใช้อารมณ์ในการสัมผัสพระเจ้า Aqdui durlar lovlar-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer แต่ให้ความจริงสัมผัสพระเจ้า Aerkhawfni yawtsaq yawdawr aqdir aqmar aqyawf pyeuf-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae nawr sharnoeq. อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวา อันมีชัยของเรา นี่คือความจริง Hae, heugar-eu mae, yawtsaq yawdawr-aer ngae, aqdir aqmar pyeuf-aer ngae, nawq-euq nuima durlar lovlar-eu gar dawqpae maqtaq ni. พระเจ้าที่เรามองไม่เห็น Aqdui-euq myav-anr maqmawr lar-eu Miqyaer, เป็นพระเจ้าที่อยู่กับเรา Aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. รักษาพระสัญญาทุกอย่างกับเรา Aqyawf sarjax yawqjeq navluf-anr bae mrcaw mae, aqyawf nae aertaq-euq jeq pyeuflar mae. พระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลย Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf-euq mir-a, เพราะเราอยู่กับเจ้า Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma, อย่าขยาด Taqkhanq lanr, nuighaq taqbaq. เราเป็นพระเจ้าของเจ้า Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-euq Miqyaer. เราจะหนุนกำลังของเจ้า Ngar nawq-anr ghaq biflanq naeq ma. ในวันที่เจ้าอ่อนแรง เราจะหนุนกำลังเจ้า Ghaq byaev byaev ghaq baq ngae nan, ngar nawq-anr ghaq lanq naeq ma. ในวันที่เจ้าหัวเข่าของเจ้าไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้ เราจะชูเจ้า Nawr tsawqtur larni ghaq maqanr ngae nan khawfni, ngar nawq naeq-aer jawr ma. ด้วยพระหัตถ์ขวาอันมีชัยชนะของเรา Ngaq-euq armar laf, ghaqler-eu armar laf nae ngar nawq-anr bae cawba naeq ma. ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราล้มแล้วลุกไม่ขึ้น Tiqjeq taef-aer khawfni aqdui-anr bae lavcoq lar-awr nae maqbi turlar nyani maqgheu taeq taq nya. เพราะพระหัตถ์พระเจ้าจะชูเราขึ้น Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-euq aqlaf aqdui-anr bae tsanr turluf-eu mae. เมื่อประชากรของพระองค์เรียกหา Miqyaer-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr kur ngae, พ่อ อับบา พ่อ Aqda-or, Aqda-or laer kur ngae, พระองค์อยู่ที่นั่นเพื่อเรา Aqyawf khoertuq jawrluf-eu mae. Aqdui-euq gharduq aqdui-anr cawba-eu. พระองค์จะบอกกับเรา ลูกเอ๋ย ไม่ต้องกลัว Aqyawf aqdui-anr aernaeq laf luf taef-a, Aqbur-or, aqli-or, taqguv. พ่ออยู่ที่นี่ Aqda heutuq jawr ma. นั้นในพระธรรมเอสเธอร์ Teumirnae Ersaqtav sanqbof lafkhoer มันทำให้ดิฉันมองเห็นภาพหนึ่ง Ngaq-anr bae arbar tiqbar noeqmawf lar nya. มองเห็นภาพที่พระเจ้าอยู่ในที่ทำงานของพระองค์ Miqyaer aqyawf-euq gar mrduq bae jawr-eu arbar mawrlar nya. พี่น้องคิดว่าถ้าพระเจ้าอยู่ในห้องนี้ Aqdui sharnoeq shir-a lawq, Miqyaer heulawq lafkhoer jawr-eu ngeur nar, พระองค์จะทำอะไร Miqyaer aqgeu jeq janr-eu jeq laf, aqnyir deuq. พระองค์จะทำอะไร Aqyawf aqjeq janr-eu jeq laf. พระองค์จะขึ้นมาถือไมโครโฟนไหม Microphone heu baflar nae ngaeqlar-a lof. พระเจ้าอยู่ในโลกนี้แบบเงียบๆ Miqyaer mirtsaq heu siq-eu lafkhoer ciqcur savni jawrluf nga. พระเจ้าอยู่ในโบสถ์แบบเงียบๆ Miqyaer uqduq tanqnymr-euq lafkhoer ciqcur savni jawrluf nga. พระเจ้าอยู่ในค่ายสตรีอาข่าแบบเงียบๆ Miqyaer aqma-euq yawbui-eu lafkhoer heugar tu tsofngaer ni yawtsov tsov laer แต่พระหัตถ์ของพระองค์ขับเคลื่อนตลอดเวลา Aerkhawf ni aqyawf ciqcur savni jawr-eu lawr khawf, aqyawf aqlaf gar mr-eu heu-aq tiqpov-iq maqnaqle-a. เหมือนในพระธรรมเอสเธอร์ Ersaqtav sanqbof lafkhoer lof-aer durler-eu mae. กษัตริย์อาหสุเอรัสคิดว่าฉันนี่ใหญ่ที่สุดแล้ว Sanqpaq Aqhaqsurlaq aqyawf-aer yawqnoeq-eu ngeur dur ngar-aq huiqdzaeq dzaeq-eu ma ha mirtsaq khoertav nae. ดังนั้นเขาจัดงานเลี้ยงแสดงความยิ่งใหญ่เต็มที่ Teumirnae yawbui heu myavnan bui-awr nae yawbui bui-eu heu-aq aqcawq bi hawmawr. แต่พระเจ้าสำแดงให้กษัตริย์อาหสุเอรัสได้รับรู้ว่า ไม่ใช่อาหสุเอรัสที่เป็นผู้ครอบครองโลกนี้ Aerkhawf ni Miqyaer byacaevni panmaeq naeq-a, Sanqpaq Aqhaqsurlaq armyav khanq-anr dzoeqle laer aer-eu lawr khawf ni, huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq aqyawf maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer pyeuf-a laer Miqyaer panmaeq naeq-eu. แต่คือพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ Daefluf-eu Miqyaer ghaq taef-aer huiqdzaeq-eu mae laer panmaeq naeq-eu mae. พี่น้องรับรู้ไหมคะ Aqdui-anr siqlar mir-a laf ma-awq. พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ Daefluf-eu Miqyaer heu ครอบครองเหนือแผ่นดินโลก Mirtsaq heu siq-eu khoertav dzoeqluf-eu mae. สลาโลเทศนาในคืน ในวันแรก Saqlaqlor-aer jeq mircif uqcif arlawq, mircif nga lawr arlawq, aqyawf mae. พูดถึงความมืดที่ปกคลุมเหนือโลก Aqyawf aer mae lawr, mirtsaq heu siq-eu lafkhoer-aq yawzanr jeq pymq taeq taq. เราทุกคนจำเป็นต้องรับรู้จริงๆ Aqdui yawqghaq navluf heu hmq-anr yasiq nya mae de. เมื่อดิฉันถูกเรียกให้สอนเทศนาเรื่องของเอสเธอร์ Aerma ngar jir ni Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae Ersaqtav-euq garkawv heu ดิฉันอยากให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความมืดของแผ่นดินโลก Bisiq nya mawf nya, mirtsaq tanqkhawr heu khoertav zanrtsuini ghae-eu jeq uvlanr. โลกเราเต็มไปด้วยอบายมุขต่างๆ Iqnan mirtsaq khoertav aerma byaeqlaeq shaevdae aerma kharngeur-eu jeq, hawjeq banqlanq shirkaf-aer heulof-aer pyeufluf-eu mae. ยาเสพติดได้ทำลายชีวิตของผู้คนมากมาย Yaghaq heudeuq dawqtawvluf baqdanae khawfni tsawrhaq-eu แม้แต่หลาย armyavni lavcawv บางคนในท่ามกลางเราก็มีครอบครัวที่เป็นทาสของยาเสพติด Haeqgar deuq bae aqduimaf-euq ghanrcae jawrluf-eu yawqha siqnya-eu yawqha-euq aqyuif aqnyir khawfni dzaqnyawq dawryaef-eu jeq-eu baqdanae cawv-ir taq-awr jawrluf-eu tsawrhaq jawr taef-a. การพนันได้ทำลายชีวิตผู้คนมากมาย Haiqdaq-eu jeq heu tsawrhaq ghawqmyani-eu daefzir-anr bae lavcawv taq-euq nga. ความชั่วร้ายมากมายเกิดขึ้น เราได้ยินข่าวทุกวัน Aqdui yawqnan navluf yagaq luf ma, yawdoer jeq heu keuvle-awr pyeuflar luf nga laer. และนี่คือความมืด Hae heu mae, yawzanr laer aer ngeur nar aqjeq bae aer-a aernar, heulof-aer jeq-anr bae aermawf-eu ma. พระเจ้าเรียกให้เรามองดูความมืดของโลกนี้ Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf nga, iqnan mirtsaq-euq yawzanr bae hawsher laer. และพระองค์ทำงานในหัวใจของเราทั้งหลาย Hawr nae Miqyaer iqnan nawq-eu ngaq-euq nuima lafkhoer gar mrluf nga. ให้เรารู้ว่าเราจำเป็นต้องลุกขึ้น เพื่อให้ความสว่างของพระเจ้าส่องไปในโลกแห่งความมืดนี้ Aqdui-euq gar nga tsawqtur-awr nae zanrtsuini ghae-eu mirtsaq heu siq-eu lafkhoer yawshaef byanaeq-eu ghaq yapyeuf. ในท่ามกลางความมืดที่ปกคลุม Heugar uvtaeq taq-euq yawzanr heu-eu lafkhoer มีความสว่างของคริสเตียน Kalizaq-euq yawshaef byadovni Miqyaer aqdui-anr bae ghoe taq-euq nga. และวันนี้ดิฉันเรียกร้องพวกเรา Teumirnae ngar iqnan nawmaf-anr bae kurcawq mawf nya. ลุกขึ้นและส่องสว่าง Tsawqtur-awr yawshaef bya-awq laer. ไม่ใช่แสงสว่างเล็กๆ Yawshaef khoer-aq aqcuiv cuiv taef-aer bya-eu yawshaef maqngeur. แต่เป็นความสว่างที่ยิ่งใหญ่ Aerkhawfni ghawqloeni ghawqmya gar keuvni irkeuv nya-eu yawshaef. คนทั้งหลายจำเป็นต้องรู้ว่ามีพระเจ้าครอบครองอยู่เหนือโลกนี้ Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq-anr bae yabi siq nga. Miqyaer jawr mae de, mirtsaq heu siq zanrtsuini ghae nga laer-aq Miqyaer uvlanr mae de laer yabi siq nya. เหมือนกับพระเจ้าสำแดงแก่กษัตริย์อาหสุเอรัส Miqyaer sanqpaq Aqhaqsurlaq-anr bae bimawr-euq ngar sanq-aer. เราอยากจะอ่านในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 66 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 Teumirnae Irsaqyar sanqbof deuvma 66 deuvzaq 1 hawr nae พี่น้อง 2-anr bae อ่านภาษาอาข่าด้วยกันค่ะ Tiqkawv lof-aer guiqlanq maqlawr tiq nyiq smr. Yahweh Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Mq-aq, ngaq-euq nuirmanq pyeuf-awr, mirtsaq-aq, ngaq-euq aqkuir cawqtaq duq pyeuf-eu mae. Nawmaf nae ngaq-euq gharduq tsov-euq nymr aqgeu gar jav-eu la? Ngar ghaqnaq naq-euq jawrduq aqgeu gar jav-eu la? Ngaq-anr aqgeu gar bijawr-eu ghae te. Yahweh Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq aqlaf nae teudeuq dawqtawvluf-anr bae-awr, khoerdeuq dawqtawvluf javlar-euq mae. Ngar nuinanq nuiyu anr-awr, noeqpov noeqpar-eu deuq-anr hawr-eu, ngaq-euq dawq-anr guvdzuq dzuq-eu deuq-anr hawluf-eu ma. พระคัมภีร์บอกว่า สวรรค์เป็นบัลลังก์ของเรา Heugar teu bae gui ngae tiqjawr aer ma, aer ma, aqduimaf siqnya ma lawr lawr. แผ่นดินโลกเป็นแท่นวางรองพระบาทของเรา Miqyaer-euq jawrduq-aq mq khoertav nga. Mirtsaq heu-aq aqyawf-euq aqkuir cawqtaq duq pyeuf taef-a. และพระเจ้าต้องการให้เรารับรู้ Miqyaer aqyawf arnavni huiq nga laer nawq-anr ngaq-anr ถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า Aqyawf huiq-eu gar. สิ่งที่ดิฉันอยากเห็นในชีวิตของคริสเตียน Ngar Kalizaq-euq daefzir lafkhoer mawrmawf-eu jeq-aq, คือรู้ว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ Aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer bisiq nya mawf. และเราเป็นใครในโลกใบนี้ Hawr nae aqdui mirtsaq tanqkhawr heusiq-euq khoertav aqsurghaq pyeufluf le laer bisiq nya mawf nya. ในบทที่ 2 ได้พูดถึงเอสเธอร์ Bi pov duq mawf nya lawr nar, aer ma, deuvma nyiq-eu lafkhoer Ersaqtav-anr bae aqjeq laer aer keuv taq nga aer nar, เอสเธอร์ถูกเลือกในท่ามกลางบรรดาสาวงามทั้งหลาย Zaqmiq aqbur khoernavni, myaq-eu khoernavni car-eu deuq lafkhoer nae Sanqpaq Ersaqtav-anr bae tser-euq nga. แล้วพระคัมภีร์พูดถึงเอสเธอร์ Nar, yaerbof Ersaqtav-anr bae aer keuv taq nga siq. ในบทที่ 2 ข้อ 9 Deuvma nyiq deuvzaq ghoeq-eu lafkhoer, เมื่อเขาพาเอา 400 คนมาแล้ว Tsawrhaq oe yar ghaq sheuq-anr nae lar ur ngae tiqjawr, หัวหน้าขันทีคนนี้ชื่อฮักไก่ Heughaq-euq tsawrmyanr Heqgar laer kur nga lawq. เขาเป็นคนดูแลสาวงาม Aqyawf miqtsuif pyeuf-eu nga, zaqmiq aqbur heudeuq-anr bae hawsav-eu sheuqghae-eu aqyuif arlawq. สาวงามทั้ง 400 คนถูกเลือกมาแล้วก็ให้ประเทืองผิว Khoergar kharlar-euq zaqmiq aqbur khoer oeq yar ghaq aqyawfmaf-euq shaqjir aqjox-aer lavmuiq paq nga laer yawmuiq paq-aer bi hawsav-euq nga. เป็นเวลา 1 ปีเต็ม Tiqkhof khof lan ni bi lavcar-euq nga. แหม พี่น้องใฝ่ฝันไหม ไปสปา 1 ปีเต็ม Aer ma, tiqkhof taqpar-aer naqliq tiqpeu-awq maqdov lar maqsiq. Or, heu nar zaqmiq aqbur yawqghaq navluf สาวๆ ที่นี่มีใครเคยเข้าสปาไหมคะ เข้าแบบให้เขาทำผิว ทำอะไร นอนให้เขานวดอะไรอย่างเงี้ย Gaq haw maqlaq, yawyaev bi cef dov-ir, shaqjir lavba-ir, lavbur-ir laer, hawrjeq zaqguq bipyeuf khof larni laer heulof-aer gaq haw maqlaq. ดิฉันมีคนใจดีอยากจะให้ไปทำหน้าผิวสวยๆ ให้เขานวด ให้เขาอะไรทั้งหลาย เขาจะจ่ายเงินให้ Arlawq, haeqsher arnavni, hawrjeq lawr maeqjir maqjir lar paq-aer nga. Tiq ghaq paq saqdar bif-awr nae heujeq bi janr-ir, heujeq bi lavcar-ir, mawrdo bi nyaef, aqkuir bi nyaef, or, lavcar-eu gharduq lawr. ฉันบอกไม่ไป Ngaq-anr hawni aernaeq lar haw mae, aer hawni maqle laer aernaeq ma. โอ้ คงจะเสียเวลาเยอะมากในการมานั่งทำไอ้ หน้าตาเนี่ย Mawrdo bae lavsav heu-aq, aryamq khawf jir-awq jir nya laer arlawq. อยากสวยเหมือนกัน อยากสบายเหมือนกัน มันใช้เวลาเยอะเกินไป Car mawf mir-a taq-aer aer-awq, aryamq ardzaeq jir nya luf maqpar ghae nya nga arlawq. ก็เลยสวยได้แค่นี้แหละ Teumirnae, heunavni car dovlar nya-euq taef ma de arlawq. เวลาผ่านไปในห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ Aqduimaf hawrjeq Big C, Central tov lof-aer gar canler ngae lawr arlawq. แล้วเขาก็จะแจก Aqyawf ha beu aqdui ha-anr bifnaeq lar mae lawr. โอ้ แจกฟรีครับ แจกฟรี Yawf ngaef-aer mae, pyur maqjir-a, pyur maqjir-a laer ไม่เสียเวลาเยอะเลย แจกฟรี Aryamq tiqkhaer larkhaeq taef-a hae yur-awq laer. เราก็สงสารเขาเนาะ เราก็รับมา Ghawqshaq gaq mirnae aqlaf toeqciv-ir maqnaeq arlawq. เราก็คิดว่าเสร็จแล้วเราก็ไปได้ Yur nar ya can mae laer dur maqlawr. โอ้ พอเรายื่นมือไปรับครับ เขาก็คว้ามือเราหมับเข้าไป Maqngeur law hawr ngaq arlawq, tiqdzaq nyaef nya laer-a, laflanr tiqbyan ni tsuf taeq-awr gheu nae le mya arlawq. แสดงว่ามีประสบการณ์ Ghawqshaq gaq nya laer teumirnae aqsur-aq, aqlaf khar cawq ja lar gar taq yur ler law arlawq, bi gheu anr ghae nmr de. เขาลากมือไปแล้วก็พูดเยอะแยะมากมายเลย Tiqkhaer khaeq taef-aer ghawqshaq gaq nya laer yur khoer-aq maqpar ngeur nga, tiqkhaer khaeq taef khoer-aq maqpar khaeq nga arlawq, bi khaeq ler ngaq lafkhoer paw le ur-awr nae aqgeu jeq aqgeu jeq bi maeq ngaq taq tiqbyan ni arlawq. ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา Khoerngae nan nae taf nar, ยอมเสียมารยาท Heupov-aq, Or, heulof janr maqtsaq maqpar tsaq nga laer tiqjeq maqpar sharnoeq ma. ยื่นยังไงก็ไม่เอา Aqjox biflar khawf maqpar yur maq-euq pov-a lawq. ขอบคุณค่ะ ไม่เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ laer le ma lawq. รู้สึกเสียเวลา Aryamq jiq le nya lawq lawq. แต่อันนี้เขาใช้เวลา 1 ปีเต็ม Nawr sharnoeq saer heu, zaqmiq aqbur-eu 400 ghaq shaqjir bi lavmuiq bi lavcav laer tiqkhof byanbyan ni bi lavsav-euq. คนสวยอยู่แล้วเนี่ยนะ ต้องใช้เวลาดูแลผิว 1 ปีเต็ม Heugar 10 laf deuq khawf yawcav mae aernar, tiqkhof par zmq nae aqyawfmaf-anr heu navmaqtser par bi lavcav-eu ni. ในข้อ 9 บอกว่า Deuvzaq 9 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, เอสเธอร์เป็นที่พอใจของเฮกัย Heqgar heughaq Ersaqtaf-anr hawmawr ngae, tsaqler nga yawmuiq nga laer nuikhanr shir-eu nga. แล้วเขาให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เอสเธอร์ Nar teumirnae miqtsuif Heqgar heughaq lawr muiqdzae dzae-eu jeq Ersaqtaf-anr bae bifnaeq nga. พระเจ้ามีแผนงานสำหรับชีวิตของเอสเธอร์ Heu-aq Miqyaer Ersaqtaf-euq daefzir-eu gharduq muiq-eu bawqtov jav-eu พระเจ้ามีแผนงานสำหรับโมเดคัยพ่อบุญธรรมของเอสเธอร์ Hawr nae Mawrdeqkar gharduq khawfni Miqyaer muiq-eu bawqtov jav-eu และพระเจ้ามีแผนงานสำหรับคนยิวที่พระองค์ทรงเลือกไว้ Hawr nae Yurdav tsawrhaq-euq gharduq khawfni Miqyaer muiq-eu bawqtov jav-eu mirnae nga. เราจะมาพูดพร้อมกัน Aqduimaf tiqkawv lof-aer aerlar ma. พระเจ้ามีแผนการในชีวิตของฉัน Miqyaer-aq ngaq-euq gharduq bawqtov yawmuiq jav-eu mae. พระเจ้ามีแผนงานในชีวิตของฉัน Miqyaer-aq ngaq-euq gharduq bawqtov yawmuiq jav-eu mae. ยังดังไม่พอ Tiqpov siq tiq nyiq smr. Miqyaer-aq ngaq-euq gharduq bawqtov yawmuiq jav-eu mae. โอ้โห นี่ถึงจะเป็นสตรีอาข่าที่แท้จริง Aerma haeq heu mir-a, aqma Aqkaq-eu zaqmiq deuq. ดิฉันชอบผู้หญิงอาข่ามาก Ngar Aqkaq ma-anr yale gar nae-aq. เพราะว่าดิฉันเหมือนเขา Aqjeq mirnae nar, ngar jir jawr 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 nar ngar-awq Aqkaq ma-anr durler law hawr ngaq nae laer. เราเหมือนกัน Arnyaf tiqkawv lof-eu durler le heu. เราใส่เสื้อเหมือนกัน Paerkhanq tiqkawv lof-eu durler nga-euq heu khawf tiqtiv law lawq. ดิฉันเคยถามคนว่า ค่ะ ภาษาอาข่าพูดว่ายังไง ค่ะ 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 laer Aqkaq dawq-anr nae aqjeq laer aer-a. เออ Arnavni ngaeqmuiq ma aer-awq ni aqjeq laer laer. โอ้ คำนี้ คำนี้ชอบมากที่สุดเลย Heudawq-anr nya yawjeq yawr mq ya le khawf maqnoeq dov coer lawr khawf heu laer aer-eu tiqdawq. Arlawr nuima tmq lar gar nae-aq. กินข้าวหรือยัง Hawq dzaq daer ma la. Tiqdawq nar nar euq laer mawr-eu jeq-aq yawshoe. Aqjeq khawf. ภาษาอาข่าคำนี้ชัดเจนมาก Heudawq-aq byacaevni Aqkaq mir-a laer yawdawq yawr mqpar narhaq-awr euq laer aerlar nar ngeur mir-a lawq. พวกเราเป็นเหมือนเอสเธอร์จริงๆ Nawr hawr nae ngar heu-aq Ersaqtaf lof-aer durler-a. พระเจ้ามีแผนงานในชีวิตของเรา Miqyaer nawq ngaq-euq gharduq bawqtov jav lawq. อย่าบอกว่าฉันมาจากดอยสูงนู่นนะ Ur, ngar dawrtav tavkov jawr Aqkaq ma le laer heulof taqngaeq de. โอ้ ไม่มีใครเห็นฉันเป็นคนส่องสว่าง มีแสงในตัว ไม่มีทาง ฉันอยู่บนดอยนู่นน่ะ Navcawv-aer kov kavni gawqjawq kov lof-aer ngaq mawrdo khawf khoerlof-aer kov taef ma navcawv-aer ma khageuf lof-aer laer, yawshaef maqdov lar ngaq-anr nae-aq tiqjeq maqmawr lar zanrtsuini mae laer aer paq lawq. พระเจ้าเห็นทุกคน Tov khawfni Miqyaer yawqghaq navluf-anr mawr luf-a. พระเจ้ามีแผนงานสำหรับทุกคน Miqyaer yawqghaq navluf-eu gharduq bawqtov และพระองค์ต้องการให้เรารู้ว่าพระองค์มีแผนงานในชีวิตของเรา Miqyaer bisiq nya mawf-eu aqyawf aqdui-euq daefzir-euq gharduq bawqtov arpyar jav ma. เราจะไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา Aqdui ผู้หญิงธรรมดา maqngeur. Maqngeur, maqngeur. Maqngeur, ngeur-eu ผู้หญิง maqngeur-a lawq. เราไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา Teumirnae ngar-aq maq ธรรมดา le de laer yasiq nya nga lawq. แต่เรามาพร้อมแผนงานของพระเจ้าในชีวิตของเรา Aerkhawfni ngaq-euq daefzir heu-aq aqjeq mirnae maq ธรรมดา nga aernar, Miqyaer-euq bawqtov ngaq-euq daefzir khoertav jav-eu mirnae maq ธรรมดา taq-eu laer. เอ๊ะ จะแปลภาษาอาข่า ธรรมดา คำว่าธรรมดานี่มันไม่ธรรมดาในภาษาอาข่าจริงๆ แม่ เรามีแสงอยู่ในตัวของเรา Nawr ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer yawshaef ur-a de-a lawq. ไหนจะได้ไม่หลับเนาะ เหนื่อยกันมามากเลย แล้วบอกว่าจะอยู่ 10 วัน มองดูตัวเอง Teumirnae aqdui yawqha yawqha hawkhof laf kar-euq. ฉันมีแสงออกจากตัวของฉัน Aqkar-awq maqngeur, maqcae-awq maqdawq taq gar aqgar nae yawshaef dov. ฉันมีแสงออกมาจากตัวของฉัน Marpaef paef gar nae tiqjeq dovle gar maqdur nga beu laer. พี่น้องอย่าเสียชื่อ พี่น้องอาข่า พี่น้องอาข่าเหมือนดิฉันเล่นเยอะมาก พูดไม่ คือเราเป็นคนสนุกนะ เราเป็นคนสนุก Aqkaqma jir zawrma aer byawq gha coer-eu tsawrhaq nga laer pov duq-aer nga ngeur ma laq nawmaf-awq. Ngaq lof-aer durler laer nga laer pov duq-aer. อันแรกเรามองดูตัวเรา Aqdui ha beu yawqhar yawqha haw-aer nar. โอ้ ฉันมีแสงมาจากตัวของฉัน Yawshaef-anr nga laf heu. แล้วบอกกับเพื่อนของเรา Nar aqdui cawq-awr bae ya aernaeq nga. โอ้ ฉันเห็นแสงออกมาจากตัวของเธอ Yawshaef byadov le mawrlar nga le. Aernaeq-awq, aernaeq-awq, aernaeq nawq. Yawshaef aqgeu deuq nae byadov le nga. เอ๊ะ ยาวนะ ยาว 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 อย่าให้โอกาสพูด ไม่งั้นยาว เนี่ย แสงอาข่าของแท้เลย ให้เวลาปุ๊บยาวเลย แม่แนนซี่กับสลามาก้อยพูดหรือยังคะ พูดเลย บอกว่าคนอื่นพูดแทนแล้ว ใครอยากเห็นแม่แนนซี่กับสลามาก้อยพูดไหม Saqma burdzaq hawr nae aqma Nancy อ่ะ ลองยืนหน่อย Gawqyawf bi yawf-a. เดี๋ยวพี่น้องง่วงนอน แม่ถามว่าจะให้พูดว่าอะไร คุณมีแสงเนี่ย เป็นอุลตร้าแมนก็ได้ค่ะแม่ ลองดู ลองดู โอเค ดูสิว่าจะได้ไหม โอเค ใครจะพูดก่อนคะ พูดว่า ฉันมีแสงอยู่ในตัวของ แม่น่าจะเลือกคู่ที่ดูเหนื่อยที่สุดเลย โอเค อันนี้อาข่า แล้วก็เสริมด้วยฝรั่ง มันจะดับเบิลเลยค่ะ ตะกี้เราเห็นฝรั่งตื่นเต้นแล้ว ตอนนี้เราขอเห็นอาข่าตื่นเต้นบ้าง Paqlaqma laqkhaq caer gar hawmawr dzeur ma heupov-aq, aqkaqma nuinoeq shaq laer-aq. ฮะ เรียกเพื่อนเหรอ อ๋อ พี่ก้อยไม่มีเสียงเหรอ ทำท่าก็ได้ ทำท่าก็ได้ ท่าทางก็ได้ โอเค เป็นตัวแทน ตัวแทน โอเค หนึ่ง สอง โอเค ฮาเลลูยา พี่น้อง Aqkaqma นี่เขาจะพูดแบบนี้แม่ อะลู โล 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 โอเค ตัวอย่างที่ดี Tiqghaq-iq car maqjav ni nawq nae car jir laer nga taq. โอเค เรามีตัวอย่างที่ดี เรายังไม่ถึงเวลา ไม่ต้องห่วง ขอเชิญทุกคนยืนขึ้น Tiqpov gawq yawq yawq naeq siq arlawq. Aryamq jav nga siq de, taq yufkhav de arlawq. Yawshaef bi dovlar siq arlawq. เราจะทำเหมือนสลามาบูตี้ สลามาบูตี้ ลองดู ลองดู ทำตามนะ ทำตามนะ โอเค ว้าย ยังไม่ทันเริ่มเลยไปแล้ว ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ โลโลนี่กลัวว่าไม่พร้อมกัน บางคนไปสามสี่ อาเว่ และเอเซ แม่ หนูยังพูดไม่จบประโยคเลย คือต่อเร็วมาก โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อาเว่ nawbeu javler laer aer shar tiq nyiq smr. อาเว่ nawbeu javler. Nar, nar, aqkaqma เวอร์ชัน nya janr. อาเว่ nawbeu javler laer. Ngeur mae-aq? Tiqpov janr saer tiq nyiq smr. อาเว่. แม่ อันนี้เขาไม่ได้จะฆ่ากันค่ะ คือมันแบบว่าสวยถึงจิตถึงใจ ก็เลยแบบต้องกระชากนิดนึง อาเว่ สวยมาก เขาอยากดูนะ ใช่ ใช่ พายุ Aqcuiv turlar gharduq ngae, aqghoe jar laer laer aernaeq nya laer arlawq. เหมือนชาร์จไฟให้ ตอนนี้เริ่มตื่นแล้วค่ะ โอเค ตื่นแล้วเนาะ ตื่นแล้วค่ะ ฮาเลลูยา อาเมน เราจะยืนฟังพระคำสักนิดหนึ่ง Teunav nar nuinui yufyoer ngeur mirnae tiqhaeq ya yawq nga arlawq aqdui pae-a. ในนี้บอกว่ายังไงคะ เอสเธอร์ทำอย่างไร Aqjeq laer taq nga, Ersaqtav aqjox-aer janr-euq la. เอสเธอร์ทำอย่างไรถึงจะมีแสงออกมาจากตัวของเขา Aqyawf aqjox-aer janr-awr nae aqyawf lafkhoer nae yawshaef bi byadov le. เพราะว่าเอสเธอร์ไปไหนคนก็ชอบเขา Aqjeq mirnae aernar, Ersaqtav aqgar irkeuv khawf ni tsawrhaq aqyawf-anr เขามีบางอย่างที่ทำให้คนต้องหันมามอง Narhaq sher, Ersaqtav khar ir khar lar gar tsawrhaq yaler-eu teu aqgeu jeq-anr bae yaler-eu la? ยังไม่จบ Aqghoer ยังไม่จบ เขามีอาวุธ Arlawq, Ersaqtav aqgar ir khawf, aqghoer laer aer paq-eu taef-aer ghae nga Ersaqtav nar. เอสเธอร์เป็นคนที่มีแสงออกมาจากตัวของเขา Ersaqtav aqyawf-euq lafkhoer nae aerma shaevdzeuf yawmuiq khoer mawrlar nga, aerma yawshaef khoer byadov le nga. ความแสงของแสงที่หนึ่งของเอสเธอร์ Saqlaq ma bur jav-aer nya-eu taqpar uir dzer maqngeur nar ni shawq khawf maqbi ghofle dzer arlawq. Arlawq, Ersaqtav lafkhoer yawshaef bya-euq. เดี๋ยวเขาหัวเราะหยุดไม่ได้หรือยังไง ไม่ใช่ นี่เมื่อกี้เป็นคำขู่ หนูบอกว่า สาลามาบูจาบอกว่าจะไม่ให้กลับบ้านนะ หัวเราะใหญ่เลย ต้องโทษคนแปล ไม่ การหัวเราะ การชื่นชมยินดีของพวกเรา เป็นสิ่งที่ทำให้พระบิดาของเรามองนะ แล้วพระองค์ชื่นใจ พระองค์ชื่นใจ Aqkaq ma nar Miqyaer aqciv gaq dzaeq-eu jeq nga laer mawrlar nga. Nawr paeq-aq tav gar ngaq-anr yale laer mya laer aer-eu jeq mya lawq, Aqda Miqyaer arlawq. แล้วคนสวยที่ไม่ยิ้มไม่สวย Aerma, aqdui uir-eu heu yawmuiq mae, Miqyaer khawf yale mae. Hawr nae aqbur tiq ghaq arnavni car nga laer dur-awq, maquir ni bijawr sher, maqcar tiqpawf-iq. เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Dzeurlaf ngaejawr, มีสลามาคนหนึ่งจากท่ามกลางพวกเรานี่แหละ Aqduimaf-euq ghanrcae nae saqlaq ma tiq ghaq jawr-aq aqgeu ghaq nya laer sharnoeq de. เขามาหาดิฉันแล้วก็บอกว่า Ngar jawrgar oe-awr nae aernaeq le-aq, แม่ แม่ Aqma-or, aqma-or, แม่ช่วยดูหนูหน่อย Ngaq-anr tiqpov hawnaeq laf sher. หนูจะยิ้มให้แม่ดู Ngar aqma-anr bae uir hawnaeq nya de. หนูจะยิ้มสองแบบ Ngar uir-eu nyiq jeq uir hawnaeq nya de. แล้วแม่บอกหนูนะ Nar aqma ngaq-anr aernaeq laf de. ว่าอันไหนดีกว่า Aqgeu hmq arciv maqgar dzaeq nga laer ngaq aernaeq laf de. แม่ดูนะ Aqma haw de. อันที่หนึ่ง Ardanqbae hmq. Teulof uir naeq le-a lawq. ยิ้มไม่มีฟัน ไม่เห็นฟัน Aqjeq nga aernar, uir ngae sheuq maqbi mawr larni. แม่ดูนะ Aqma haw de. อันที่สอง Nyiq hmq tiq hmq-aq, sheuq ghawr zir nae bi haw naeq laf lawq. ยิ้มเห็นฟัน Sheuq ghawr zir-awr nae yawqsheuq navluf mawr larni uir naeq laf. ดิฉันตอบทันทีเลย Tiqpov taef taf laer naeq maqnga jir. ยิ้มเห็นฟัน Sheuq mawr lar-awr nae uir-eu teu-aq car dzaeq nga. เขาบอก แต่มีคนหนึ่งบอกหนู Tov ni tiq ghaq paq ngaq aer-a le ma-or. ว่าหนูเป็นสลามา Ngar saqlaq ma pyeuf-eu heu. หนูต้องเป็นคนที่ไม่เล่นเยอะเกินไป Laer teunar nar maqya muiq-a, saqlaq ma nar sarsaq-aer ya jawr-a. สลามาต้องยิ้มแบบนี้ Tsawqtsawq-aer maqya teu-a. Saqlaq ma, saqlaq, โอเค ไหน ให้ทุกคนยิ้มแบบสลามาดีไหมคะ โอเค ให้เพื่อนดู Yawqha navluf de. Nawr miqcawq-awr tiqpyawr nae เอายิ้มแบบสลามา Saqlaq ma lof uir naeq sher. Tiq nyiq smr. Sheuq taqbi mawr lar-aer nar teu. เห็น คิดว่ายิ้มแบบแรกกับเพื่อนตรงนี้ไม่น่ารอด ไหนๆ ก็ทำแล้ว Heupov-aq, ยิ้มแบบไม่ใช่สลามา. Tiq nyiq smr. เชิญนั่ง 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 แม่บอกว่า เดี๋ยวจะนั่งแล้ว เดี๋ยวยิ้มกันต่อนะคะ Neur-awq de-a lawq. เนาะ เราสวยงาม Aqcircu. พี่น้องคิดว่ายังไง Aqjox noeq nya nawmaf deuq. ยิ้มที่หนึ่ง Uir-eu yawbae hmq. ยิ้มแบบสลามา Saqlaq ma lof uir-eu. ยิ้มที่สอง Nyiq hmq tiq hmq. ยิ้มไม่เป็นแบบสลามา Saqlaq ma maqngeur lof-aer uir-eu. ดิฉันเลือกอันที่สอง Ngar nar nyiq hmq tiq hmq tser ma de. จริงใจ Aerma nuima lafkhoer nae dovlar-aq teu aqdui pyeuf-eu lof-aer uir dov. สลาโลชายศได้เอาสไลด์มาให้เราดูใช่ไหมคะ Saqlaq lo mircif aqduimaf-anr aqbar bi hawmawr naeqlaf maeq lawr lawq. ยิ้มเห็นฟันทั้งนั้นเลย Yawqhmq navluf Tiqpawf zir-awr nae uir-eu dovlar-eu taef-a lawr lawr. บางคนก็ไม่เห็น Tiqghaq navnav narsheuq maqmawr lar. เพราะว่าฟันดำมองไม่เห็น Gaqkaq jir mirnae lawr-a lawq. Sheuq uir mawr laer maquir mawr nya-a lawq, gaqkaq jir-euq nar. บางคนมองไม่เห็น Nar maqmawr lar, uir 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 nar sheuq, aqpawf-anr deuq par bawlaev nar dzaqlar beu siq heu. ฟันไม่มีให้เห็น Arlawq, sheuq maqmawr lar khawfni jav-a lawq. แต่ยังไงก็ตามยิ้มด้วยความจริงใจ Aqjox-aer lawkhawf-a ngir, nuima lafkhoer nae โอเค เราใช้เวลาเยอะมากกับการยิ้มแบบสลามา Saqlaqma lof-aer uir-eu aryamq zmq poeq-euq mir-a de arlawq. บทเรียนแห่งความสวยงามชีวิตภายใน Teumirnae aqdui-euq lafkhoer paw muiq-eu laer aer-eu garnae dzawgeuf lar. หนึ่ง บังคับตน Aqgeu jeq nga laer aernar, marmar dir muiq-eu jeq-aq aqgeu jeq nga aernar, yawqha-euq nuima-anr yaghaq ler-eu nga hae heu. โมเดคายบอกกับเอสเธอร์ว่า Mordekaiq aqyawf Ersaqtav-anr bae aernaeq nga. อย่าบอกใครว่าเธอเป็นยิว Nawr tiqghaq-anr iqtaq aernaeq de, Yurdav tsawrhaq ma. และเอสเธอร์ก็ไม่บอกใครตลอด 1 ปีเต็ม ไม่มีใครรู้ Tiqkhof khof lanni Ersaqtav jir aqyawf Yurdav ma ma laer tiqghaq-iq maqaer naeq nga. ความสวยงามของสตรีที่มีแสงออกมาจากตัวของเรา Aerma, zaqmiq aqbur muiq-awr nae aqyawf-euq lafkhoer nae yawshaef byadov le-eu. เรารู้จักบังคับลิ้นของเราในการพูดสิ่งที่ควรพูด ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด Aqjeq mirnae muiq-eu nga aernar, nuima-anr ghaqler-eu, nuima-anr ghaqler aer ngae, aqdui yawqha-euq maeqlar-anr yawqha nyaefcuf nya-eu gar aermawf-eu ma. Ngaeq paq-aer ghae-eu ngae, aerma, hawjeq lawr nuima-anr nae lawr, yayanr paq-aer ghae-eu jeq nga aernar, ya naq nya nga lawq. อันดับแรกที่เราจะใช้บทเรียนของเรา Haeq heu ma aqdui dzawgeuf yawbae jeq. บังคับลิ้นของเราพูดกับสามีของเรา Yawqha-euq maeqlar heu ya nyaefcuf nga, yawqha khaqdzerzaq-anr bae ngaeqcawq ngae ma. พูดในสิ่งที่ควรพูด Ngaeq paq-aer ghae jeq taef-aer ngaeq. ไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด Maqngaeq paq-aer ghae-eu jeq taqngaeq. วันนี้ดิฉันตลอดที่ผ่านมาเนี่ยได้ยินสตรีอาจารย์หลายคนพูดถึงสามีของตัวเองนะ Heugar deuq bae maeqlar-euq saqlaqma deuq aerma yawqha-euq khaqdzerzaq-anr bae aerkeuv mir-a lawr. ก็จะพูดถึงสามีบ้างเหมือนกัน Ngar jir khaqdzerzaq jawr-eu mirnae ngaq khaqdzerzaq-anr aerkeuv ma lawr. เดี๋ยวไม่ทันสมัย Maqngeur nar aqcawq lof-aer maqtae mir coer nga lawr. เสื้อสีฟ้าข้างหลังนะ เขียวๆ ฟ้าๆ Paf narkhan jawr khoerghaq. Aqcaf tae nar lawq. มีอยู่ครั้งหนึ่ง Tiqpov javlaf. เราโกรธกัน Nganyaf nuima paer-iq le. แล้วก็สามีก็งอน Nar ngaq paeqzaq ngaq-anr maqngaeq cawq lar le. ดิฉันก็ขึ้นไปห้องชั้นบนของตัวเอง Ngar jir ni-euq aerma gardeuv tiqkawv lof myavpyawq haw haw mqjawr nanr nya laer laftav tiv le dav-euq ma nae. ดิฉันจะมีห้องชั้นบนสำหรับอธิษฐาน Ngar nar laftav tiv javle-aer lawq guiqlanq shar-eu gharduq. ที่ห้องนั้นมีกล่องจดหมายอันใหญ่อยู่ที่นั่น Nar khoergar deuq bae lawr-a lawq cawqmaf-ir dawr ur-eu bawqkeuv javlaf. กล่องนั้นเป็นกล่องที่ดิฉันจะเขียนทุกเรื่อง ปิดจ่าหน้าซองส่งไปถึงพระเจ้า Aerma ghofloeni huiqlaf nar yawqjawr yawq ngar nuima maqsar maqngeur nar aqgeu jeq tiqjeq jav nya laer Miqyaer-anr dzawrnaeq mawf ngeur nar ngar bof-awr nae khoer hmq bae dawq ur taq le. ดิฉันใช้เวลาบ่อยๆ ในห้องนั้น Ngar aryamq ghawqmyanrni zmq le arlawr khoerlawq lafkhoer. วันนั้นโกรธสามี Khoerngae nan ngaq paeqzaq-anr nuima paer. สามีก็โกรธดิฉัน Ngaq paeqzaq khawf ngaq-anr nuima paer-eu mae. เราไม่คุยกัน Nar nganyaf dawq maqngaeq cawq-a. ดิฉันก็ขึ้นไปข้างบน Ngar jir laftav le dav ma. แล้วฟ้องพระเจ้า Miqyaer bae dzawrnaeq ma aernar. พระองค์เห็นไหมล่ะ Aqda Miqyaer-awr nawq-anr mawr lar nya-aq ha. เขาผิดชัดๆ เลย Aqyawf byaerdzae-eu maqngeur nga laq teu. เขาผิดเต็มประตูเลย Aqyawf laeq-ir-euq maqngeur nga laq teu. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Kov shiq yaef ghoeq tser. Tawq-a. ไม่ต้อง พระองค์เจ้าข้า Aqda Miqyaer-or, เข้าข้างลูก Ngaq-euq paw pyawq le. ทำให้เขารู้ว่าเขาผิด Aqyawf-euq nuima-anr gar mr-ir aqyawf laeq-ir nga laer bisiq ler sher teu. ก็เขาผิดจริงๆ อะ Aqjeq mirnae nar aqyawf mar mar dir laeq-ir-eu beu. ลูกผิดตรงไหน Ngar aqgar laeq-ir-a. ทำไมลูกต้องไปหาเขา Aqjeq mirnae ngar aqyawf jawrgar ya ngaeqcawq-aer aqjeq hu. เขาไม่มาหาลูก Aqyawf ngar jawrgar ya lar maqngeur laq. เขามาหาลูก ลูกก็จะยอม Aqyawf ngar jawrgar lar nae ngaeqcawq lar nar ngar khawf nuima maqpar paer ma. เขาไม่มาลูกไม่ไป Aqyawf maqlar nar ngar khawf maqir. ลูกไม่ผิด Ngar maqlaeq. พระเจ้าบอก เอาละ Aqda Miqyaer mae, oe lawr. ไหนลองนับความดีของเขาให้พ่อก่อน Ngaq-anr bae jeqhu, nawq paeqzaq-eu yawmuiq jeq jeqhu janaeq laf sher armyav jeq jav nga laer. พี่น้องเคยได้ยินพระเจ้าพูดด้วยไหม Nawmaf-anr jir Miqyaer teulof-aer ngaeqcawq lar haw mae laf. พระเจ้าพูดกับเราจริงๆนะ Miqyaer aqdui naeq-aer ngaeqcawq-a de. พระองค์ตรัสในใจของเรา Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer ngaeqcawq naeqlaf. วันนั้นพระองค์บอกดิฉันให้นับความดีของสามีก่อน Nar Miqyaer ngaq-anr aernya, nawq-eu khaqdzerzaq-euq yawmuiq jeq jeqhu gui-awr shaer. ดิฉันก็นับ Ngar jir gui ma. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห โอ้ Aqlor. เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ Tmr myav myav lor ngaq paeqzaq heu. พระเจ้าบอกว่านับพอยัง Gui jir ma laf bur-or laer narhaq lar mae Aqda Miqyaer. จริงๆก็ยังเหลือ Arciv dzaeqlar maeqsiq da laer aer naeq ma. แต่พระเจ้าบอกว่า Nar Miqyaer jeq nga aernar, นับความชั่วเขาได้แล้ว Heupov-aq nawr yawmuiq jeq gui dzeur-anq gar, heupov-aq yawf yawdoer jeq gui-awr nar. ดิฉันก็บอกพระเจ้า Ngar jir Miqyaer bae aernaeq ma. โอ้ พระองค์ขอยกโทษลูกด้วย Aqda Miqyaer-or, tersar yawqnan nan laer ความดีเขาเยอะมาก Ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf sher, aqyawf yawmuiq jeq yawmyaq ลูกไม่อยากนับความไม่ดีแล้ว Yawdoer jeq maqgui mawf nya, kar nawr ngaq-anr khof lar. เดินลงไปข้างล่าง Cancan irka ma. ไปเอาน้ำมะพร้าวมาจากห้องครัว Aqlor, navmaqpar hawr hawrkur-anr nae ciqlaf ir-awr nae แล้วเอาไปเชิญค่ะ Aer de laer ciqnaeq ir ma lawq. เขาก็ Aqyawf jir laer jan mae arlawq. เราก็แบบ แต่ไม่เป็นไร ความดีก็มีเยอะอยู่ Aqyawf yawmuiq jeq jav ganq siq teupov janr nae jeq maqnga. ให้ยังไงก็ไม่เอา ให้ยังไงก็ไม่เอา Aqjox ciqnaeq-awq maqgeuf-eu beu nae. เราก็เลยเป็นนวดเขา Mirnae pov-aq sawv naeq ir ma jeq. เขาก็แบบ Taqtoeq jir lar. Dawq maqngaeq nga laer hmq laer manr-a lawq. เราก็เลยนวดไปแล้วพูดกับเขาไป Nar teumirnae arlawr lawr-aer nyaefnaeq nyaefnaeq-aer janaeq maqnaeq. เออ ฉันจะเล่าให้เธอฟัง Hae ngar nawr janaeq nya. เธอรู้ไหมว่า Nawr siqnya ma laq? ตะกี้พระเจ้าพูดอะไรกับฉัน Uqshoe Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer aernaeq laer siqnya ma nawr. ฉันโกรธเธอมากเลย Ngaq-anr nawr nuima pae-eu lar. แล้วฉันไปบอกพระเจ้า Nar ngar Miqyaer naeq ler le. แล้วพระเจ้าบอกว่า Nar Miqyaer aqjeq aer nga aernar, นับความดีให้พ่อ Aqyawf yawmuiq ngaq-anr janaeq laf sher bur-or. และฉันก็นับความดีของเธอ Nar ngar jir uqshoe nawq-eu yawmuiq แล้วดิฉันก็นับความดีของเขา Nar gui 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 naeq ma. นับไปนวดไป นับไปนวดไป Aer aer aqyawf bae bafpur nyaef naeq ma. เห็นว่าเขารู้สึกเหมือนกับน้ำตาคลอ Aqyawf jir ni myav bir arcuiv danqle-aq de tov nga la. เขาหันมากอด Tiqpawr laf-anr nae byaer tawq naeq lar-eu maqngeur nga la. แล้วก็ลืมน้ำมะพร้าวไปเลย Navmaqpar arnav coer khawf ngeur, maqpar coer mae arlawq. Gaq-eu jeq coer dzaeq-eu nga arlawq. การบังคับตน Teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler aer-eu teu-aq, เป็นลักษณะที่ดีมากๆ Zaqmiq aqbur-euq zawr-aer muiq-eu shaevdzeuf pyeuf-a. เราจะไม่เป็นที่ยอมรับของใครเลย Aqdui yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq maqanr. ด้วยการบังคับเขา Aqcawq-anr katir-eu tsawrhaq คุณเอาชนะใจเขาไม่ได้ Tsawrhaq tiqghaq-iq nuima-anr bae aqdui maqza nya. แต่คุณบังคับตัวเอง Aerkhawfni nawr yawqha nuima-anr bae คุณชนะใจทุกคน Yawqha nuima-anr ghaqler-eu ngeur nar, yawqghaq nav-euq luf-eu nuima-anr ghaqler nya-eu mae. นี่คือความแสงที่ออกมาจากตัวของเอสเธอร์ Aer, heu ma, Ersaqtav-euq lafkhoer nae yawshaef dovle-eu aer-eu. เอสเธอร์เป็นคนถ่อมสุภาพ Ersaqtav aqyawf-aq nuinanq nuiyu anr-eu zaqmiq pyeuf-a. และพระคัมภีร์บอกว่าคนความถ่อมใจเดินนำหน้าเกียรติ Narhaq teumirnae yaerbof lafkhoer aertaq-a lawq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq heu-aq yawzeu baw lar paq-aer ghae-a laer. ผู้หญิงที่สวยที่สุด Zaqmiq aqbur car dzaeqdzaeq-eu heu-aq, คือผู้หญิงที่ถ่อมใจ Nuinanq nuiyu anr-eu zaqmiq aqbur mae. Car gar nae-aq, ถ่อมใจจากข้างในของตัวเราเอง Lafkhoer nae nuinanq nuiyu anr-eu zaqmiq aqbur. เอสเธอร์มีความถ่อมใจ Ersaqtav aqyawf nuinanq nuiyu anr-a. แสงที่สามในตัวเอสเธอร์ Teumirnae aerma Ersaqtav-euq lafkhoer nae ur-eu smr jeq tiqjeq. เอสเธอร์เป็นคนใจกว้าง Ersaqtav nuima dzerlov ni ghae. คนใจกว้างไม่อิจฉาใคร Nuima dzerlov ni ghae-eu tsawrhaq, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq tiqghaq-iq พี่น้อง คิดว่า 400 คนเนี่ย มีใครอยากเป็นพระราชินีไหม Nawmaf noeq-eu heu 400 ghaq-euq lafkhoer sanqpaq ma maqpyeuf mawf-eu aqsur ghaq jawr laf? เมื่อก่อนดิฉันก็ไม่รู้ว่า 400 ขนาดไหนนะ Ngar jir 400-aer ngae armyav ghaq nga laer maqnoeq mawr coer nya. แต่ตอนนี้รู้แล้วว่า 400 ขนาดไหน Awr, 400 ghaq aernar heumyav ni nga laer arbar mawrlar nya-a lawq. ถ้าดิฉันเป็น พระราชาคงจะลำบากใจมากเลย Ngar sanqpaq pyeuf lawnmr khawf ni aqgeu aqtser paq nga laer nawmaf myavpyawq haw nar arciv-aq noeqshaq lar paq. จะเลือกยังไงอะ 400 คนน่ะ สวยทั้งนั้นเลย 100 ghaq-eu lafkhoer nae car dzaeqdzae ghaq laer aqjox tser nmr. แต่เอสเธอร์มีสิ่งที่คนอื่นไม่มี Aerkhawf ni Ersaqtav-euq lafkhoer-aq aqcawq maqanr-eu jeq anr nga. นี่คือแสงจากสตรีคริสเตียน Aerma, Kalizaq Miqyaer jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer เราแตกต่างจากคนอื่น Aqdui aqcawq-anr nae beugar de. ความสวยของเราไม่ใช่อยู่ที่หน้ากับหุ่นของเรา Aqdui-euq yawmuiq jeq heu-aq, aqdui-euq pyawqnaq arghaer, aqdui-euq mawrdo heugar deuq nae maqir-a. แต่ความสวยของเราอยู่ที่หัวใจของเรา Aerkhawf ni aqdui-euq yawmuiq jeq heu-aq, aqdui-euq nuima-anr nae ir-a. เอสเธอร์เป็นคนใจกว้าง Aqyawf nuima jerlov ni ghae-aq ghawqshaq gaq nya. ไม่อิจฉา Maerjuir maqjuir-aq. แสงที่สี่ของเอสเธอร์ Oe jeq tiqjeq Ersaqtav-euq lafkhoer เอสเธอร์ไม่ลืมตัว Ersaqtav aqyawf aqsur-aq pyeufle laer ไม่ว่าจะเป็นพระราชินี แต่เอสเธอร์ก็ไม่ลืมตัว Sanqpaq ma pyeuflar ngae khawf ni aqsur-aq pyeufle laer aqyawf siqnya-eu. เอสเธอร์ให้เกียรติกับโมเดคายพ่อบุญธรรม แต่สมัยก่อนจนเป็นพระราชินีก็ยังให้เกียรติเขาอยู่ Mordeqkar bae aqyawf sanqpaq ma maqpyeuf ler-euq siq khoer nae yawzeu aqjox-aer baw-euq ngeur nar, aqyawf sanqpaq ma pyeufler ngae khawf ni yawzeu baw naeq-aq siq. เอสเธอร์ชนะใจคนอื่นด้วยการทำดี Ersaqtav heu aerma, aqcawq-anr bae aqjox janr nae ghaqler nya-euq nga aernar, และเอสเธอร์บทที่ 2 ข้อ 17 บอกว่า Ersaqtav sanqbof deuvma 2 deuvzaq 17 kawr laer nar, บทที่ 2 ข้อ 17 Deuvma 2 deuvzaq 17 arlawq. พระราชาทรงรักเอสเธอร์ยิ่งกว่าหญิงอื่นทั้งสิ้น และเธอได้รับพระกรุณาและความโปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์มากกว่าหญิงพรหมจารีทั้งสิ้น พระองค์จึงทรงสวมมงกุฎบนศีรษะของเธอ และทรงตั้งเธอให้เป็นพระราชินีแทนวัชที Yawawq awq-aer ya aer ngae aqjeq laer aertaq nga nar, sanqpaq teu 400 ghaq-euq lafkhoer nae Ersaqtav-anr bae ghawqshaq gaq dzaeq-eu mae. Khoermirnae aqyawf-anr bae shuir uqkhov nyaef pov naeq-euq mae. Khoer uqtaf, sanqpaq ma Baqsaqtir-euq danzar Ersaqtav bidaf lar-euq mae laer aertaq. นี่คือการทรงเรียกของเอสเธอร์ Narhaq heu mae, Miqyaer nae Ersaqtav-anr kur-euq. และนี่คือการทรงเรียกของสตรีคริสเตียนทุกคน Narhaq heu Kalizaq aqma deuq-anr bae, zaqmiq deuq-anr bae Miqyaer kur-eu jeq pyeuf. พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ในจุดที่เราอยู่ Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae aqgeu tu bijawr le laer tsaqtsov taq-euq nga. ด้วยวัตถุประสงค์บางอย่าง Arpyar tiqjeqpaq jav-eu lafkhoer nawr khoertu khoergar bijawr-euq nga. ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 16 Maqtaeq sanqbof deuvma 5 deuvzaq ขอพี่น้องอ่านภาษาอาข่าด้วยกัน Aqduimaf tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef khawf aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mrnar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, mq-euq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. เราเป็นอะไร Teumirnae aqdui aqsurghaq pyeufle, aqjeq pyeufle. เราทั้งหลายเป็นเหมือนกับตะเกียง Aqdui aerma, tsirkhmq lof-aer durler nga. เรามีแสงอยู่ในตัว Yawqha-euq lafkhoer yawshaef ur-eu nga. เรามีแสงที่จะขับไล่ความมืดออกไปจากบ้านของเรา Yawzanr bae taedzae nya-eu yawshaef anr nga. Yawqha-euq zawqjir lafkhoer yawzanr jav-eu ngeur nar aqdui taedzae nya. เราจะลุกขึ้นและส่องแสงของพระเจ้า Aqdui tsawqtur-awr nae yawshaef bya kar-eu laer kur. วันนี้ดิฉันจะถามพี่น้อง Iqnan ngar nawmaf-anr narhaq mawf nya. พี่น้องกำลังอยู่ในจุดไหนเวลานี้ Aqdui aqnymr bae aqgeu tiv-anr jawrluf-eu le. พระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลาย Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kur-eu. พระองค์ให้เราทั้งหลายไม่เหมือนกัน Miqyaer nawq-anr ngaq-anr maqdur ler ni baetaq-euq mae. แต่ความไม่เหมือนกันของเรา Aqdui beugar-eu heu aer ma. คือความโดดเด่นของเรา Heu nar marmar-aer nar yawmuiq jeq pyeuf. ที่เราจะรับใช้พระเจ้า Miqyaer-euq gharduq gar mrni yawmuiq jeq pyeuf. ดิฉันวันนี้จะพูดถึงหัวข้อสำคัญ ใช้เวลาหัวเราะไปเยอะมาก Awqsoer ghawqmya uirghae mya aerkhawf aryaer huiq jeq-eu bae paraer keuv mawf nya siq. วันนี้ข้อสำคัญมีอยู่สองที่เท่านั้นเอง Aryaer huiq-aq nyiq tsanr bae jav laf. อยู่ในเอสเธอร์บทที่ 4 ข้อที่ 16 Ersaqtav sanqbof deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer anr nga lawq. เป็นการสนทนาระหว่างโมเดคายกับพระนางเอสเธอร์ Heu nar Mordeqkar hawr nae Ersaqtav nyiq ghaq yawkaq jacawq-euq garkawv. หลังจากที่ออกกฎหมายว่าให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวทั้งหมด Aer ma, mirtsaq-euq zanrtaq khoftaq javlar-awr nae Yurdav tsawrhaq-anr saef dzae jir-awq laer aerlar-euq taf nar, พี่น้องจำผู้ชายชื่อฮามานได้ใช่ไหมคะ Haqmaq laer kur-eu tsawrhaq tsawrdoer khoerghaq-anr noeqtaq nya taf. ฮามานเกลียดโมเดคาย Haqmaq heugar ghaq nar Mordeqkhaer-anr bae byaeq nga. เขาไม่อยากฆ่าโมเดคายคนเดียว Mordeqkhaer tiqghaq-anr taef-aer saef mawf-eu maqngeur nga nar, เขาอยากล้างแค้นให้สะใจไปเลย Aerkhawf ni aerma aqyawf nuima-anr tmq larni Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-anr bae saef. เขาก็เลยออกอุบายหลอกกษัตริย์ว่า โอ๊ย พวกนี้ชั่วร้ายมากเลย กษัตริย์ล้างเผ่าพันธุ์มันเลย Khoermirnae sanqpaq-anr bae maershuir shuir-euq gar durler ngaq-awr jaqmyawf myawf gar durler ngaq lawr tsawrhaq heudeuq maqmuiq-a. Teumirnae aqyawfmaf-anr bae saef dzae jir-awq laer heulof-aer shuir nga. กษัตริย์ไม่รู้ว่าพระราชินีเป็นคนยิว Nar sanqpaq khoerngae yamq lafkhoer aqyawf-euq sanqpaq ma Ersaqtaq aerma Yurdav tsawrhaq pyeuf laer maqsiq nya. แล้วกษัตริย์ก็ไม่รู้ว่าฮามานหลอกลวง Hawr nae Haqmaq heugar-eu ghaq khawf ni aqyawf-anr maershuir shuir nga laer maqsiq nya. กษัตริย์ก็เลยตรากฎหมาย Teumirnae sanqpaq khoer zanr bidov lar-euq mae lawr. มีการร้องไห้คร่ำครวญสวมผ้ากระสอบทั่วทุกมณฑล Khoerlof-aer yagaq ngae tiqjawr Yurdav tsawrhaq kharjawr-eu gar pu-anr maqaer aqgar maqaer aqyawfmaf ngoer duidui nga. โมเดคายพูดกับเอสเธอร์ Mordeqkhaer aqyawf Ersaqtaq naeq-aer ngaeqcawq nga. ในเอสเธอร์บทที่ 4 ข้อ 13 ถึง 14 Ersaqtaq sanqbof lafkhoer arlawq deuvma 4 deuvzaq 13-anr nae 14 lafkhoer. ให้พี่น้องอ่านดีกว่าเนาะ จะได้เร็วหน่อย Gardeuq bae arlawq tiqkawv lof gui kar-euq tiq nyiq smr. Khoerngae, Mordeqkhaer aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-awr, Ersaqtaq-anr parbi aerkhof ler-euq mae. Nawr sanqpaq-euq jawrnymr-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq nuideuq navmaqtser buq-ir-eu garma danrdzaeq ma laer taqnoeq. Nawr heupov lof-aer ghae-eu aryamq-anr ciqcur savni jawrle laer ngeur nar, Yurdav tsawrhaq-anr ngaeqghae-awr bibuq-ir-eu jeq yawqgar yawq nae bidov le taef-a. Aerkhawf, nawr hawr-eu nawqda-euq nymrjir-aq, yacawv-ir taef-a. Aqsurghaq siqnya nmr. Nawr sanqma yageuf-eu teu-aq, heulof-aer ghae-eu aryamq-anr gardanr bitsoeq ler-eu gharduq jeq nga. โอ้ คำของโมเดคายนี่สุดยอดมากจริงๆ Mordeqkhaer-euq dawq heudawq arnavni muiq-eu nya arlawq. โมเดคายเตือนสติเอสเธอร์ Mordeqkhaer heu Ersaqtaq-anr bae aernoeq naeq-euq nga. เพราะเอสเธอร์กลัว Aqjeq mirnae nga aernar, Ersaqtaq khawf guv nga. เอสเธอร์มีเหตุผลที่จะกลัว Ersaqtaq heu aqyawf guv khaeq danr mae laf aernar, guv paq-aer mae laf aernar, เพราะกฎหมายบอกว่าไม่มีใครมีสิทธิ์เข้าเฝ้ากษัตริย์โดยที่กษัตริย์ไม่อนุญาตหรือไม่เรียก Sanqpaq maqkur-eu gar tiqghaq-iq sanqpaq-euq myavkhaeq maqya le. โทษมีอย่างเดียวคือตาย Aqgeu jeq pyeuflar nga, sanqpaq maqkhaer-euq gar le ur-eu ngeur nar, yashir-eu taef mae. พระรางวัชทีก็ถูกถอดไปแล้ว Baqsaqtir khawfni sanqpaq ma maqpar yageuf ni bi gheukaq maeq lawr lawq. แล้วเอสเธอร์จะเป็นยังไง Ersaqtaq ngeur dzaeq aqjeq pyeuflar paq nga. งั้นเอสเธอร์กลัว Teumirnae Ersaqtaq aqyawf guv nga. แต่โมเดคายบอกว่า Mordeqkhaer aqjeq aernaeq-euq la? อย่าคิดว่าเธอจะรอดพ้นไปดีกว่าพวกยิวอื่นๆ Nawr sanqpaq-euq nymr lafkhoer jawr nae Yurdav tsawrhaq nuideuq taf-aer buq-ir dzaeq ma. เพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ Aqjeq mirnae nar, nawr heu yamq lafkhoer ciqcur savni jawr-euq ngeur nar, ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาจากยิวทางอื่น Yurdav tsawrhaq-anr kakhof ni garma yawqkanr yawq danr taef-a laer aernaeq. แต่ครอบครัวบิดาเธอจะพินาศ Aerkhawfni nawqda-euq nymrjir-aq yacawv-ir taef-a laer. คำนี้ดีมาก ที่จริง Dawq arnavni muiq nya. เธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตก็เป็นได้นะ ใครจะรู้ Heugar deuq bae aertaq mya lawr. Aqsurghaq siqnya nmr, nawr sanqma yageuf-eu teu-aq, heulof-aer ghae-eu aryamq-anr gardanr bitsoeq-eu gharduq nga laer heulof-aer mae lawr. โมเดคายไม่รู้ว่าวิธีการนี้จะใช้ได้ไหม Mordeqkhaer maqsiq nya, aqyawf nae ngaeq-eu dawq heu tiqjeqpaq pyeuflarni cawba naeq mae laq. โมเดคายก็กลัวว่าลูกบุญธรรมจะต้องตาย Mordeqkhaer khawfni khanqlanr taef-aer Ersaqtaq yashir-eu baw-anr laer. แต่ไม่มีทางอื่นแล้ว Aerkhawfni garma yawqkanr yawq maqdanr-eu beu nae. ดังนั้นโมเดคายจึงท้าทายให้เอสเธอร์ Khoermirnae Mordeqkhaer Ersaqtaq-anr bae kurcawq-eu nga. ข้อที่ 16 บอกว่า Deuvzaq 16 lafkhoer ไปเถิด mae. Le-awq. นี่คือเอสเธอร์พูดนะคะกับโมเดคาย Ersaqtaq nae ngaeq-eu dawq arlawq. ไปเถิด Le-awq. ให้รวบรวมพวกยิวทั้งสิ้น Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf kur uiq-awr, ที่หาพบในสุสาน Haeqgar sursaq meuq-anr bae jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf kur uiq-awq. และถืออดอาหารเพื่อฉัน Ngaq-euq gharduq dzardzaq sheuq-awr guiqlanq อย่ารับประทาน Tiqjeq-iq taqdzaq taqdawr. อย่าดื่ม Tiqjeq-iq taqdzaq taqdawr. และฉันทั้งกลางคืน 3 วัน ทั้งกลางคืนหรือกลางวัน Smq nan byanni uqshawq uqcif aer ma, uqcif nan-anr maqaer. ฉันและสาวใช้ของฉัน Dzardzaq bisheuq-awq. จะอดอธิษฐานอย่างท่านด้วย Ngaq-euq aqbur zaqkhav deuq khawf และฉันจะเข้าเฝ้าพระราชา Khoernar ngar sanqpaq-euq maeqshi le. แม้เป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย Zanr bae banq lawr khawfni ngar mr ma. ถ้าฉันพินาศ ฉันก็พินาศ Ngar yashir nar shir taef-a laer aer-eu mae arlawr. วันนี้ Iqnan เสียงของพระเจ้ามาถึงจิตใจของเรา Miqyaer-euq tersar aqdui-euq พระเจ้าต้องการเรียกให้เราทั้งหลาย Aqdui jawrgar oekeuv taq-euq nga. ให้เรากล้าหาญที่จะลุกขึ้นมา Aqdui khaqduq ni ghae-awr nae turlar-awq. ไม่ใช่แค่อธิษฐานเพื่อให้เราหายป่วยเท่านั้น Aqdui jawrshar maqdov gar jawrshar dovlarni gharduq taef-aer maqngeur. ไม่ใช่แค่ให้เราหายหมดสิ้นปัญหาเท่านั้น Gardzaq garkawv maqpar javni taef-aer maqngeur. ไม่ใช่แค่ให้ครอบครัวเราดีขึ้นเท่านั้น Aqdui-euq zawqjir taef-aer bimuiq bipar lar-eu maqngeur. แต่พระองค์เรียกร้องให้เราอุทิศตัว เพราะว่าพระองค์จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในแผ่นดินนี้ Aerkhawfni, Miqyaer mirtsaq heu-anr bae pov lavpar mawf-eu mirnae, aqdui guiqlanq khoerlof-aer yashar nga. พี่น้องอาข่าไหลไปสู่คนทั้งหลายคนอื่นๆ Yawshaef khoer aqkaqzaq-anr nae bi yoerdov lef-awr nae yawdzeu yawca yawq-anr เราถูกเรียกให้ลุกขึ้นมา Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr tsawrtur-awq ให้ส่องสว่างความสว่างของพระเจ้าออกไป Miqyaer-euq yawshaef byadov nyani aqyawf kurluf-eu ไม่ใช่แค่เพียงในครอบครัวเรา Aqdui-euq zawqjir lafkhoer taef-aer yawshaef bibya-eu maqngeur. แต่สังคมของเรา Aerkhawfni aqdui jawr-eu jawrtsanq ประเทศชาติของเรา Aqdui-euq mirkhanq lafkhoer ต้องการคริสเตียนที่จะลุกขึ้นมาเพื่อพระเจ้า Kalizaq tsawrtur lar-awr nae Miqyaer-euq danqza danqni พระเจ้าเรียกเราให้ทำบางอย่างเพื่อพระองค์ Miqyaer nawq-anr ngaq-anr kurluf nga, aqyawf-euq gharduq tiqjeqpaq และพระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้า Nar Miqyaer aqdui-anr khaer-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer aer-eu เราจะช่วยเจ้า Ngar nawq-anr cawba ma. ไม่มีความเป็นไปไม่ได้ Maqpyeuf ler nya-eu laer tiqjeq maqjav. เมื่อพระเจ้าอยู่กับเราทุกอย่างเป็นไปได้ Miqyaer aqdui nae jawr nar yawqjeq navluf pyeufler nya mae. พระเจ้าไม่เคยทำอะไรไม่สำเร็จ Miqyaer maqmr pyeuf nya-eu laer tiqjeq-iq maqjav. พระเจ้าเริ่มตั้งแต่บทที่ 1 Miqyaer deuvma 1 lafkhoer nae บทที่ 2 Deuvzaq nyiq-anr, deuvma nyiq-anr khawfni, บทที่ 3 Deuvma smr, บทที่ 4 Deuvma oeq, และบทที่ 5 Deuvma ngaq. วันนี้ดิฉันมีเรื่องเยอะแยะจะพูดถึงกับพี่น้อง แต่เวลาบอกดิฉันว่าดิฉันไม่มีเวลาเยอะพอที่จะพูด Aryamq maqloq ler nga laer mawrlar mir-a. แต่สิ่งสำคัญวันนี้พี่น้อง Aerkhawfni aqyaer huiq-eu jeq-aq, เรารู้ไหมว่าเรามีใครอยู่กับเรา Aqsurghaq aqdui naeq-aer jawrluf le laer nawr gar siqduq ma laq? ขอให้พี่น้องพูดพร้อมกัน Tiqkawv lof-aer bi aermawf nya. พระเจ้าอยู่กับฉัน Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. พระเจ้าอยู่กับฉัน Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. พระเจ้าอยู่กับฉัน Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. พระเจ้าจะช่วยฉัน Miqyaer ngaq-anr cawba mae. ฉันจะส่องสว่างเพื่อพระเจ้า Ngar Miqyaer gharduq yawshaef bya ma. Tiqpov siq, ngar Miqyaer gharduq yawshaef bya ma. เราจะเป็นเหมือนตะเกียง Teumirnae aqdui tsirkhmq lof-aer pyeuf ma. เราจะอาสาตัวของเราออกมาและส่องสว่าง Aqdui tsirkhmq pyeuf-eu mirnae aqdui yawshaef byanaeq kar-eu. เราจะกลับไปบ้านของเรา Aqdui yawqha-euq pu-anr yawqha-euq jawrkhanq-anr ghofler ma. เราจะส่องสว่างในบ้านของเรา Aqdui-euq nymrjir lafkhoer danqbae-awr yawshaef byanaeq. เราจะส่องสว่างกับเพื่อนบ้านของเรา Aqdui-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq deuq-anr เราจะส่องสว่างที่โบสถ์ของเรา Aqdui-euq Kalizaq armur lafkhoer yawshaef byanaeq. เราจะส่องสว่างที่โรงเรียนลูกของเรา Aqdui-euq zaq-eu hawrher-anr bae khawf yawshaef byanaeq. เราจะส่องสว่างพระเจ้าทุกแห่งที่เราไป Aqgar ir aqgar lar-eu maqkaq aqdui yawshaef byanaeq. วันนี้ขอให้เราตั้งใจด้วยกัน Iqnan aqdui nuitsaev tiqkawv lof-aer bi ฉันจะส่องแสงเพื่อพระเจ้า Ngar Miqyaer-euq gharduq yawshaef bya ma. ฉันจะลุกขึ้น Ngar Miqyaer-euq gharduq tsawqtur ma. ฉันจะถวายตัว Ngar ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma laer. ฉันจะทำความดี Ngar yawmuiq jeq mr ma laer. คนอื่นจะยกย่องพระเจ้าผ่านชีวิตของฉัน Aqcawq ngaq-anr haw-awr nae Miqyaer-anr jaceuq luf ฉันจะถวายเกียรติพระองค์ Ngar ngaq-euq mawrdo Miqyaer-anr lawrnaeq ma. หลังจากอธิษฐาน 3 วัน Guiqlanq smq nan shar-euq nar, เอสเธอร์เข้าเฝ้ากษัตริย์ Ersaqtav sanqpaq-euq maeqshi พี่น้องเดาว่าเอสเธอร์ตายไหม Nawmaf aer hawsher aqyawf shir-euq dur laf? ขอ ไม่ตาย Maqshir-aq ngeur mae. พระเจ้าอยู่กับเรา เราจะไม่ตาย Miqyaer nawq ngaq nae jawr mirnae aqdui maqshir-a mae. แต่เราจะเป็นอยู่ Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. เพื่อจะส่องแสงของพระเจ้า Aqdui daefluf le siq yawshaef byani. เราส่องแสงของพระเจ้า Aqdui Miqyaer-euq yawshaef bya ผ่านใบหน้าของเรา Aqdui-euq myavpyawq-anr ผ่านดวงตาของเรา Aqdui-euq myavnuiv-anr ghoe-awr nae ผ่านความอ่อนสุภาพของเรา Aqdui nuinanq nuiyu ผ่านความถ่อมใจของเรา Aqdui nuima taqnya ผ่านความดีของเรา Aqdui yawmuiq jeq ผ่านคำพูดของเรา Aqdui-euq dawq ngaeq dawqtmr nae khawf muiq-a. เราจะส่องสว่างพระเจ้า Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khoer ขอพี่น้องได้ยืนขึ้น Aqduimaf yawqha navluf tiqpov tsawqtur naeq เราจะนมัสการพระเจ้า Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq lar ma. ดิฉันเห็นพี่น้องออกมาหลายครั้งแล้ว Ngar aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq dovlar-eu mawr ma. วันนี้อยากให้พี่น้องทำอย่างหนึ่ง Tiqjeqpaq bijawr mawf nya-eu pov-a. อันที่หนึ่งคือขอให้เราอยู่ในที่ของเราก่อน Yawqha-euq jawrduq-eu jeq-uq bijawr mawf mir-a. เราจะนมัสการพระเจ้า Aqduimaf tiqkawv lof-aer jeq-uq jaceuq ma. เรากับพระเจ้า Aqdui hawr nae Miqyaer yawkaq. ยกมือของพี่น้องขึ้น Aqlaf cawqdir-awr, aqlaf bafdir-awr. พี่น้องสัมผัสพระเจ้าไหม Miqyaer siqlar mya lo nawq naeq-aer jawr. พระเจ้าอยู่ที่นี่ Miqyaer heu tu nyiq pav-aer jawr mae de. พระหัตถ์ของพระองค์สัมผัสกับมือของเรา Miqyaer-euq aqlaf aqdui aqlaf-anr bae toeqciv luf mae, nyaeftaeq luf mae. พระเจ้าอยู่ที่นี่ Miqyaer heugar jawr mae arlawq. พระองค์กำลังพูดกับเรา Miqyaer aqdui naeq-aer ngaeqcawq luf mae. ถ้าเราจะได้ยินเสียงของพระองค์ Aqdui Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-awq. พระองค์เรียกเราว่า Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. ลูกรัก Ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqmiq zaqyo เรารักเจ้า Ngar nawq-anr gaq ma de. ความรักที่เรามีต่อเจ้า Ngar nawq-anr gaq-eu nuigaq heu-aq, เป็นความรักนิรันดร์ mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq nae ไม่เปลี่ยนแปลง Tiqjawr-aer maqpov maqpar lar. เจ้าอาจจะเปลี่ยนแปลง Nawr parlar-eu dur. บางวันเจ้าก็ดี บางวันเจ้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Tiqnan nawr doer. ความรักของเจ้าอาจจะมีขึ้นมีลง Nawq-eu gaq-eu jeq-aq povpov lavlav-aer ghae-eu ngeur dur. แต่ลูกรักของพ่อ Aerkhawf ni ngaq-euq zaqmiq zaqyo deuq-or, ความรักที่พ่อมีต่อเจ้า Aqda nawq-anr gaq-eu teu-aq, เป็นความรักที่ไม่ขึ้นลง Tiqjawr-aer tsawqtoeq tsawqdav maqjav. เป็นความรักนิรันดร์กาล Aqmyanluf mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. พ่อรักเจ้า Aqda nawq-anr gaq ma. รักเจ้า Nawq-anr gaq mir-a. ด้วยความรักนิรันดร์ Mqmaq maqbyav yarzir gaq-eu jeq ให้เราสัมผัสความรักของพระเจ้า Aqdui Miqyaer gaq-eu jeq-anr พ่อของเรา Aqdui-euq Aqda Miqyaer ให้เราเรียกพระองค์ Aqdui aqyawf-anr bae kur. โอ้ พระบิดา Aqda Miqyaer-or, พระบิดา Aqda Miqyaer-or, พระบิดา Aqda-or laer ให้เราบอกพระองค์ Aqdui-euq Miqyaer-anr bae เรารักพระองค์ขนาดไหน Aqda-or, aqbur aqli. โอ้ ฮาเลลูยา เราจะนมัสการพระเจ้า Dawq aerkhof naeq sher tiqkawv lof-aer โอ้ คาราบาชันดาราราราบาตา ฮาลาลาราบาชารารา โอ้ พี่น้องมีอิสระ พี่น้องจะร้องเพลง พี่น้องจะอธิษฐาน พี่น้องจะบอกพระเจ้า พี่น้องพูดกับพระเจ้า พระองค์กำลังฟังท่านทั้งหลาย ฮาเลลูยา ชาราบาราคา Laf-aer pawpav hawluf deuq gharduq saq ma. Aqduimaf Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqma laer naeq sher arlawq. เราจะร้องเพลงนี้ Aqyawf-anr aqjox gaqnya laer khawfni aernaeq ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า Dawqcar heu bymr taq-aer dawqcar aerkhawfni carnya taef-a arlawq. โอ้ ชาราบาราราบารารา Aqda hawr nae aqbur yawkaq. โอ้ ฮาเลลูยา Cawqcawq taf-eu yawqha aqda-anr maqaer puq haw-eu, maqya ngaeq haw-eu, aerkhawfni aqda Miqyaer bae ข้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส